Macho, Situ, good morning. Long time never see you, both of you, huh? It has been very long time, no chance to visit all of you. Good morning, Ringalava. Situ, how are you, Situ? Morning, Marco. Line up your page. Morning, today. Okay, Internet access take my loyal jar, hola. Deal with go count it in your car. The culture, Mala. Come on, there. I go to the Maro COVID in the IP and Piene, or my Piene. I go around my recover pick as a pity. Oh, the name of D7 cycle, but be go. go Omicron. Omicron, a matter of COVID, to do different variant of your hour. Impact out to do love. We'll see who had a move, same thing. I was same who died or lady on cab. Community. Day 14 or young. Day 14 so never put that. I got D7, Dini Maki. Internet line come out those mind take care where we don't listen to. But now you know. Hey, we are waiting for the rest, right? So we chit chat with Situ and Tima. We speak in a Burmese. Keep it relaxed. Yeah, just Saturday. Hey, my big brother. Yeah. Very happy to see your face, brother. Me too. Cô cái bông này knowledge sharing li và li lớp biểu li tại trên nhà bánh xanh nhà bộ cô chỉ cả là cái lý đi tại lâu mới xíu cô lâu mấy chuyện này gì đi wow bộ đi cái này apa cái này cô này phá đi rồi cô sẽ gặp nhau cô này là tao lâu cho lại này cháu số này rồi nát thao này xem mà bị cô đâu mà cháu mà ném nhiều nhỉ cái gì để số nhỉ nãy đó rồi biểu ra rồi nó nhiều set rồi bị đó luôn cô organization လေးပဲ organize လုပ်ကြည့်ပေါ့လို့မှာညီရဲ့အတိတွေပေါ့ပါပေါ့အဓိကတော့ဟို engineer ပေါက်စတွေရဲ့ဟိုအတွေ့အကြုံရှိပြီးသား engineer တွေပေါ့เนาะစုပြီးတော့ knowledge sharing တွေပုံမှန်လေးအကိုတို့ပြန်လုပ်ဖို့အစီအစဉ်ရှိတယ်အခုကလောက်ရတယ်ညီလေးကအားလုံးနဲ့အားနာတယ်ညီသူကညီတို့သိတဲ့အတိုင်းပဲကိုတိုင်းပြည်ရဲ့အခြေအနေဆိုးရွားသွားတာတကြောင်အခုတခါဟိုပါပေါ့ European war ကစနေပြန်ပြီတဲ့မှာ Crimea နဲ့sorry ဒီ Ukraine နဲ့ Russia နဲ့အရေးပေါ်လာတော့လူတွေအကုန်လုံးကဒီဟိုပါပေါ့နော်ဒီ politics နဲ့ဒီဟိုပါပေါ့ military ဘက်မှာအကုန်လုံးအာယုံကြီးရောက်လို့စိတ်ကြီးစင်းရဲနေကြတာပေါ့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ကဘာကြီးစစ်ဖြစ်တယ်ကိုနေရာမဟုတ်ဘူးဆိုရင်လည်းပဲစိတ်ကအနှဲနဲ့များတော့ညစ်တာပဲဒီဟုတ်တယ်မလားလူသားတွေငြိမ်းချမ်းမနေရဘူးအဲ့တော့ဒီလိုချိန်မှာဒီလိုဟာမျိုးတွေလောက်ရတာကိုကလည်းနည်းနည်းချင်းချင်းကြည့်တာပေါ့ကွာတကယ်လူတွေဒုက္ခရောက်နေတဲ့အချိန်မှာပေါ့ဒါပေမဲ့ဟိုပါပေါ့နောက်တစ်ခုကကြတော့အခုအချိန်ကညီလေးပြောလို့ပဲအားနေတဲ့အချိန်များတယ်ဒီအချိန်မှာကိုကပြင်ဆင်ပြီးလေ့လာထားမှာနောက်တစ်ချိန်တိုင်းပြည်ပြန်တယ်ဖွင့်ပြိုးလာတဲ့ခါကျရင်ကိုက in line အားလိုက်လှော်လို့ရပါတော့နော်
အဲ့ဒီအချိန်ကျမှတင်ရင်လှော်ရင်ဆိုတိတ်ခီးမရဘူးအခုတည်းတင်ထားလှော်ဖို့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဟို engineer ပေါက်စားရတဲ့အလုပ်ရှာတဲ့ခါကျလို့ရှိရင် interview လေးပါလိမ့်မှာလေကိုက TV ခေါင်းပြီးပြောတတ်ဆိုတတ်အောင်လေ knowledge ကြီးပါတော့အလုပ်ရှာရတာလေပူလွယ်တာပေါ့အဲ့ဒီရွေချက်နဲ့လုပ်ဖို့စီစဉ်ရှိတယ်အဲ့တော့ညီလေးတို့ကပြောလေဟိုကဘယ်အပိုင်းကိုဘာကိုစပြီးလုပ်စီခြင်းလဲဘာကိုနားထောင်ခြင်းလဲပြောလို့ရတယ်ကွာအမှစိုက်တဲ့ specific content ပေါ့အဲ့ဒါကိုကိုကဟိုပေါ့ orient လုပ်ပြီးတော့ material ကိုကစုဆောင်းပြီးပြင်ဆင်ပေးလို့ရတယ်ဘာလို့ဒီ M&E line ကလည်းညီတို့သိတဲ့အတိုင်းပဲအရင်ကျယ်ပြန့်တော့တယ်ကိုက very specific item တစ်ခုတော့ကိုစမပြောနဲ့ပြောစရာတွေအများကြီးပေါ့နော်ဒါကြောင့်အချိန်ကုန်ပြီးတော့လိုအပ်တဲ့လူရင်းမရောက်တာပြီးတော့အရင်ကြာလုံးနေပြီဒါတွေကအရင် fee အရင်ကျယ်တော့အဲ့တော့အမှန်မှန် pin point လုပ်ပြီးတော့ဟိုဖြစ်တာပဲကောင်းတာပေါ့နော် Morning Nick Okay, it's about 11:37. Hello, good morning. Good morning, Mr. Goa, Mr. A, Mr. Kemoling. Yeah, good morning, Nick. How are you? Yeah, I'm good, thank you. How are you? Okay, we are fine. Okay. Yeah, we are good to hear that you are safe and well as well. Thank you. Well, I'm here with me with Mr. Roy Villasfer already. I think he's in already. Yeah. Mr. Roy. Hello, Okay, Mr. Roy. yeah. Thank you for joining us today. Thanks for coming here. Thank you. Yes, of course. It's a pleasure for us also to invite for this webinar. Yes. Thanks. Okay, Mr. K and Mr. Tan, it's almost 11:38 Singapore time. Should we start? Yeah, without further ado. Okay. I think I have spoken in a Burmese to all of our friends here joining our webinar today. So just to left with Mr. Nick and the other, they are not speaking Burmese, right? So first of all, good morning from Singapore time, and welcome to our webinar. And thank you very much for your time coming and join us to support this webinar. And we also very glad to hear you are safe and sound, and you are really, not in the COVID situation as well. So welcome to our webinar now, and please sit back and relax. Please do feel free to stop us in a way of presentation if you need to clarify. And this is something like we are going to do like family style, easy way, and relax. So please stop us anytime if you want to clarify any item. S1, I will be requesting Mr. Tan to stop for a while or pause for a while for me to translate into Myanmar language, because we have some audience here in Burmese speaker. So I have to do some, the moderation. Otherwise, right, the simple one I will not come in and do unless I have a very specific question in the midway. Then I will stop Mr. Tan. Okay, Mr. Tan, you don't mind, and please, you can start your presentation now. Thank you very much. Sure. Nanda, you can play the YouTube video right now. Okay, I'll play it. Yeah, just 1 Okay. minute. Today, our world is developing rapidly and advancing in all aspects, including in industries, where new technologies are introduced to advance productions to new levels of international standards. Tozen emphasizes the production of high-quality products and meeting these standards, and is committed to satisfying our customers. Tozen is the leading manufacturer in many kinds of expansion joints and flexible hoses. Our headquarters were established in 1972 in Japan, with 8 locations across Asia. These include China, Indonesia, Vietnam, Malaysia, Philippines, Hong Kong, Singapore, and Thailand. The company was established in May 1989
And since then, we have endeavored to develop our products and organization continuously. Tozen's sales office is at the Sirindrat building on Rama 4 Road. We have sales engineers who are able to serve our customers with consultations for all application solutions. The factory is located in Well-Grow Industrial Estate, Sha Cheung Sao, built on 6 rai of land, with teams of engineers and technicians, and equipped with up-to-date machinery. The main products in the Tozen Group are stainless steel expansion joints, stainless steel flexible hoses, rubber flexible joints, PTFE flexible joints, vibration isolators, valves, and pumps. In Thailand, we specialize in the design and manufacturing of stainless steel expansion joints, stainless steel flexible joints, and fabric expansion joints. We also import products from our affiliated companies and partners to assemble rubber flexible joints, vibration isolators, PTFE expansion joints, and industrial hoses. The quality is controlled in every process to meet international standards. For stainless steel expansion joints and flexible hoses, our experienced engineering team designs, analyzes, and selects materials to suit each customer's requirement. Tozen stainless steel expansion joints are designed and manufactured according to EJMA, EN 14917, or ASME standards. Production capacity ranges from sizes 40 to 2,000 millimeters, produced by our skillful welders certified with ASME standards. Quality is emphasized in each production process. For stainless steel flexible hoses, we produce from size 8 to 300 millimeters, in accordance with the standard of ISO 10380. Rolling and hydroforming technology is used in our production line. Once the required dimension and quality are achieved, the next process is the wire braiding to increase the strength of the hose up to the pressure resistance requirement. Once the stainless steel flexible hose has passed inspection, it moves on to the welding or non-welding process. To prepare other components and parts to assemble with a wide variety of products, we use the CNC plasma cutter to fulfill various designs and customize parts to match the customer's requirements. We use the CNC lathe machine to produce component parts for assembly into finished goods. Tozen produces fabric expansion joints that can be used with high temperatures, up to 650 degrees Celsius, according to customer needs. For PTFE flexible joints, assembly of industrial hose and composite hose. Our hose crimping capacity is up to size 250 millimeters in diameter. Tozen imports quality hoses from leading manufacturers from around the world to assemble with our component parts. Only the qualified parts that pass inspection are transferred to final assembly for finished goods. To meet standards and comply with customers' requirements, we
control the quality in every process. Starting from product design, materials are verified with PMI, in-process inspection, and final product testing before delivery. This ensures all of Tozen's products are qualified to meet relevant international standards and are accepted in domestic and international markets. Tozen products are stored efficiently and delivered accurately and quickly. Tozen has after-sales service and contact channels such as Line, our website www.tozen.co.th, and online shopping to facilitate and support customers. The entire Tozen operation is certified by ISO 9001-2015 standard. We appreciate and thank you for entrusting Tozen products. We will continue to develop our products and service quality to satisfy your growing demands. Okay, Mr. Tan, yeah, the video has ended. Okay, I shall take over and share screen. Please take over. Mingaraba. Very good morning to everyone. I'm KY Tan from Tozen, Singapore. Thank you for making yourself available to attend this engineering seminar. Today, we shall focus on noise and vibration control products, joints, and isolator. Tozen is established in 1972 with more than 40 years of experience in the market. Believe it or not, we are the pioneer of this double bellow rubber joint. We are also a rubber joint leader in Japan. Our rubber joints are being approved by Japan Water Works Association for drinking water. We have sales office in Japan, which is our HQ, Thailand, China, Malaysia, Hong Kong, Philippines, Indonesia, Vietnam, and Singapore. As of 2019, we have about 490 employees. We also have factory in Japan, China, Thailand, Indonesia, and Malaysia. And these are our two core products, mainly joints and isolator. For joints, we have rubber joint, metal joint, PTFE plastic joint, fabric joint. And the country in bracket is the manufacturing origin. For vibration isolator, we have spring isolator, rubber mount, rubber mat. When we talk about joints, we need to be concerned about the movement, such as vibration, shaking in multiple directions, axial movement, left-right movement,
eccentric movement, circular movement, and linear movement at the same time. Other movements such as compression, squeezing, elongation, pulling, lateral movement, up-down movement, and angular movement about up to 20 degrees. These are our typical type of rubber joint. We can have it in two bellows, twin flex, and O flex. Twin flex is our signature products, two bellow rubber joint. It can absorb more movement as compared to O flex with one bellows. The latest development of twin flex, it can be used up to 20 bar working pressure for size up to 250 millimeter. Working temperature is about 70 degrees Celsius. And for twin flex, we can have it in screw type or French type. We also have Tozen flex. We can be used for drinking water and slurry. For slurry, we recommend it, the Tozen flex, to be flat rubber. The inner rubber is flat so that the slurry will not be stuck inside when flowing through the joints. And we also have our cheapest rubber joint, 10 flex, with E-French fitting. As you can see, it's very different from the ordinary joint because the E-French has no thickness, French thickness, which makes it cost saving and lightweight for your shipment. And we also have Twin Flex 25, which is used for 25 bar working pressure applications. As for 25 bar flexible joint, we recommend you to use mouse steel French. We also have drainage connector available in 2 bellows for lateral movement 50 mm, 3 bellows for lateral movement 100 mm. It can be used for above ground or underground application. Working pressure is about 1 bar. Low pressure. It can be installed with metal clamp. For size of 200 mm and below, we recommend 2 clamps. For size 200 mm and above, we recommend 4 clamps, 2 clamps at each end. Next, we have our special made rubber expansion joint. It's called the PTLS. Working temperature can be up to 30 bar. Diameter can be 2 meters. It can be used for water supplies, water treatment, HVAC, chemical process, and etc. This product is specially used for lateral movement. It can be used for big lateral movement, such as 20 to 400 mm lateral movement. For 20 mm lateral movement, we can recommend you 1 bellows. For 400 mm lateral movement, we can recommend you 7 bellows rubber joint. And the overall length of the product, we can customize it to your requirement. We also have our special kind of rubber. We call it the EPDM SK10, which is approved by Japan Water Works Association for drinking water. Models such as Pure Joint, Tough Boy, and Tozen Black are the popular models. As you are aware, chlorine and fluoride are being present in drinking water. We did a chlorine test for 15 days on SK10 material, chloroplane rubber, and EPDM rubber. After 15 days, chloroplane rubber and EPDM rubber start to crack, which make it not suitable for drinking water. As for SK10, it's still in good condition.
making it suitable for drinking water application. Next, we have our PTFE plastic joint, which can be used for hot water, chemical, or pure water lines. PTFE rubber joint can be used for potable drinking water as it contains no carbon element. No electrolysis will be generated. Working temperature is about 100 to 130 degrees Celsius. And we can have it in 10 or 16 bar application. Mr. Tan, Yes, speaking. please stay on this slide for a few maybe minutes, you know. Sure. And just raise a question to represent our audience here. You know, Okay. when we talk about the portable water system, most of the project will require a kind of certification from recognized body, you know, or third party certification program certificates. Yes. So I believe that the Tozen can produce such a certification for all the products suitable for portable water use. Okay, right now we only have rubber joints such as Tozen Flex. It's a certificate by JWWA. Certified How about this PTFE that you mentioned? This can be used for potable water. Do you have any plan to seek a certification anytime soon in near future? Right now, we don't have such plan. Yeah, we mean for potable drinking water, our main focus will still be on rubber joint. Okay. Yes. Thank you very much. Please continue. Sure. For metal flexible hose, we have SF100 non-welding type for 16 bar application, SF100 welding type for 25 bar application. Working temperature is up to 200 degrees Celsius. Body material is SS304. If you need an optional material, we can also provide you with SS316 body. This product is used to absorb lateral movement, about 15 to 45 mm, at length 300 millimeter length. If you need to absorb larger lateral movement, we recommend you to use longer length with an increment of 100 millimeter. And next, we have Facolex, which is a special product used for fan coil unit. With Facolex, you can install the Facolex just by bending it slightly to connect the main pipe to the fan coil unit. If you use the traditional method, you have to connect it. You have to use a lot of pieces to connect it. It's time consuming. It's going to be higher cost and also higher cost in manpower to do so. This is our metal flexible joint in French type. Working pressure is about 16 or 25 bar. Working temperature is about 250 degrees Celsius. Body material is SS304, which you can have the option to, we can supply you with SS316 body. Lateral movement is about 3 to 66 millimeter for 300 mm. If you need a larger, to absorb larger lateral movement, you can go for a longer size. And next, we have our metal expansion joint, JBF and SVT. The purpose of these joints is to reduce vibration from water pump, chillers, AHUs to piping system. Working pressure is about 16 bar at 60 degrees Celsius. For JBF, it can only absorb axial movement from 15 to 20 millimeter. But for SVT, it can absorb axial movement and lateral movement. You can consider SVT as a flexible because it can absorb two types of movement. And next, we have our fabric expansion joint,
which can be used at high temperature, 1,400 degrees Celsius. For power generation, refinery, petrochemical industry, it's also fireproof to withstand flames. We can supply it in different shapes, such as round, rectangular, conical, oval shapes, to absorb different types of movements, such as axial, lateral, angular, torsion movement. Mr. Tam? Yes, speaking. Allow me another one question. Sure. To represent all the audience here. So it's good to know that such type of flexible joint is suitable for higher temperature application and power generation. So can we say that this type of flexible actually can be used for the generator, the muffler connection? If I have a generator, from a Caterpillar or Camin, and I need to do the muffler exhaust piping, which is the engine exhaust, I need to connect to the external with the exhaust pipe. So the generator has a very higher vibration and movement at the starting time. Mm-hmm. And so let's say I want to use this joint to connect, generator exhaust port manifold to the exhaust pipe fixed on the building element to connect to the external louver. Okay. I think firstly we need to understand what's the fluid, then we can propose the suitable fabric for your application. Okay. Yeah. Is a exhaust gas, from the engine itself. Okay. Is the with the some incomplete combustion chemical material, simply like car exhaust from our car, are very similar, but the temperature could be very high because of the diesel engine. Yeah. Okay. I mean, for the working temperature as shown is 1,400. If the application is higher than this temperature, I'm afraid that we don't have a product to support your application. Okay. Yeah. So the in which the example of application you mentioned here, power generation. Is it power generation ventilation system or power generation the equipment system to use this flexible? On your question, I think I need to check with Tozen Thailand on this. Okay. Yes, okay. because I think they sold a lot of this fabric joint in Thailand. Okay. I'll get back to you on this. Yeah. Thank you. Okay. Sure. Okay, imagine the underground pipeline is installed without joints. When the building collapses, it damages the underground piping. With the joint being installed, when the building collapses, the underground piping is still in good condition. To ensure our products are safe and reliable for use, our product went through product testing under ISO 9001, such as pressure test, bursting test. For pressure test, we did to be a 1.5 ton of working pressure, 20,000 cycles. And other tests such as elongation test, shear test, compression test, and also earthquake simulation test for our sesame joint. For installation of joints, we need to take note. Point 1, ensure the pipes are aligned before you install the joint. The joint is supposed to pull the pipes together due to the absorption of movement. You can do so by using laser level meter to ensure the pipes are aligned. Point 2, the installation should be in sequence. Joints should be installed from pump to discharge or suction pipe. You have to install from this point A to point B. You're not supposed to leave a gap in between point A and point B and install this rubber joint. Point 3,
Bolt and nut should be installed upwards to prevent damage of bellows during operation. As you can see in the picture, this is the wrong installation method. So when the bellows expand, such as a 10-inch bellows, it expands during operation, the bolt will hit, the bolt might hit the bellows and damage the bellows. So it should be installed upwards, outer direction. Point 4, check the overall length, flange to flange, working pressure, and temperature of the joint during operation. They should be within the spec limit. Next, we move on to our next core product, vibration isolator. Vibration isolator is used to absorb noise and vibration generated from equipment. We also have initial block, which reduce the transmission of vibration to building structure. As for initial block, we recommend at least 15 cm in height. As for the sizing of this initial block, we can propose based on your equipment speed and size. We also have vibration isolator floor mounted type, PTMA, single spring, or PTMAP, multiple spring. Other models such as PTMC for chillers, PTMD, a heavy duty vibration isolator for cooling towers. Mr. Tan. Yes, Mr. Kim. Please stay on about 2 to 3 minutes here. Sure. And I believe that the Tozen has the engineering team to support our customer to select the right vibration isolator Right. based on the equipment given load, reference to equipment manufacturer, such as from pump manufacturer, chiller manufacturer, or maybe a generator manufacturer, Yes. so on. And I believe that you have your in-house software selection program, right? Yes, we do. Okay. So based on the equipment manufacturer data sheet, we can propose the suitable isolator for you. I see. In any time, I mean I'm speaking on behalf of a user, and I feel like that if Tozen can open up more option, and let user to try your program, and then what Tozen can do is after the customer try on their own selection, then you counter check whether suitable or not. Do you think that will be more efficient? Because what I'm saying that is sometimes the contractor or main contractor, right, they are in a very tight schedule, and they want to select a proper isolator in the last minute. And when they send a request to the Tozen through the channel distributor or partner, and the Tozen may take some time, to quickly get it done, because we understood that you have your own limited manpower to run on the software. So sometime, right, we have a lot of feedback from a user that it took a reasonable, rather than reasonable is sometimes is extra a lengthy period, to confirm that. So do you think that you can let them try your program in the future? I know that you don't have an answer right now and today for us, but maybe it's good to feedback to your management saying that, okay, why not we open to user, something like, other manufacturer from hydronic industry and the fire industry, right? They release the free version of software. You can try and, select yourself. Then once selection is done, you can launch to a company, and they will counter check. If suitable, then they will straight away send a quotation. If not, they can advise. In that way, right, do you think that we can shorten the process of getting a confirmed product?
Definitely, Mr. Kim. We are open to this option. I mean, in the near future. Thank you. Okay. We also have spring isolator, spring hanger with spring, and also spring with rubber mount. And also other models such as PTFG, which is just purely rubber mount on the hanger type isolator. We also have rubber mount such as PTM GP, PTMG. And lastly, we have rubber mat, which is used for cushioning purpose. Rubber pad efficiency is about 40 to 50%. As compared to spring isolator, it can be up to 90 to 99%. Some example of the vibration isolator in use. For pump set, we can use PTMA. Floor mounted spring isolator. For chillers, we can use spring isolator, PTMC. For fan coil unit, we can use spring hanger. For ASU, we can use floor mounted type spring isolator. For cooling tower, we can use heavy duty PTMD vibration isolator. As you can see in this building, the basement of the building, we recommend use 1 to 2 inch vibration isolator. In the middle of the building, we can recommend use 2 to 3 inch deflection vibration isolator. For the top of the building, we can recommend use 3 to 4 inch deflection vibration isolator. The higher the deflection, it can absorb more vibration. Mr. Tan? Yes, speaking. We pause here for 5 minutes to welcome any question from audience. Sure. Yeah. Okay. You go more money, busy as she, Pumelin Biva, English to Miyama, Anna, so the Pamalu true like Beachale, no? Or Pilushi, Toja, Miaja, who meet in a pine, Miajo, and now summarize low in Bia, Anna, not Kenny Masolo. Teaching as she or Biva. Or Swedish she the queer and tweet of Napoleon with the pick over there. Brother Nick, do you have any question up to this slide, brother? So far, I don't have any question on this. Thank you. Question Yashibadi. Good morning. Yeah, good Mao. Okay, Minglabago. Wally, the Chabona, Kunanga go media point Kamare, who selection so well the user the voluminous or customary bago baby selection you came as up, no? Early the chat. Now your Tonoroga Adiga Gabono, or through your selection you come low chat, Diga teaching our low chat so come Kunanga, equipment low devaluation. I could see you must in Gemma Slima Yitaraga. Something hang out of your general the Kali normally mother general rubber hang on it general yard and Italy she no Danudi led the Wabiraba or rubber hang on it general Lochama Jimas and the selection she may look to my she good. Okay. Well, the spring isolator tones with a kicker, and it chaggy or Pumin in Piomason. I mean, or manufacturer to discontinue melody at the Bova. Babiloso, the Karakama, the sugar customaria, sweaty, General Malu Kawa, Toyota, where Zapi to be one. A good change or older designer, or not older contractor, who change to a spring isolator, Mabe, a low pit, Timmy Tony, Sheila body. Oh, the Karakajaro, to so yellow, spring Tony and Ala, pure cat, and a Baba Mudi, the general project,
designer specification ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်နေတဲ့ project ကဘယ်နေရာမှာလဲဘယ်လောက်အန်ဒီရများတဲ့နေရာမှာလုပ်နေတာလဲဆိုတဲ့ပုံမှာလဲမူတည်သေးတာပေါ့နော်ဟိုတချို့သော project တွေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကြားဘူးတာပေါ့နောက်နိုင်ငံတွေမှာဆိုရင်သူကမီးတင်းကို fire safety ကိုအရင်ဦးစားပေးကြတယ်အဲ့တော့ consultant တော်တော်များများက rubber ပဲဖြစ်ဖြစ် neoprene ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့သူကသုံးဖို့မသုံးချင်တာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဟိုသူဒီဘလောက်တတ်တဲ့ rubber ပဲပြောဘလောက်တတ်တဲ့ neoprene ပဲပြောပေါ့မီးလောင်မယ်ဆိုရင်သူရဲ့ toxic gas ကဟို spray ခုနကပေါ့ metal spray နဲ့တော့ပိုများမှသိကြတယ်လေဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးသူတို့ control လုပ်ချင်တာလေပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ project ကအဲ့လောက်ထိ tightly control လုပ်စရာမလို comply လုပ်စရာလည်းမလိုဘူးပေါ့နော်ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီ local code ရဲ့ acceptable region မှာရှိတယ်ဆိုရင်တော့ rubber ကိုပဲသုံးတာများပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့အရင်တော့ long time ago က fan coil unit တွေကလည်းလေးတယ်လေဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ motor technology တို့အထက်ထက် accessory technology တို့ကမမြင့်သေးဘူးဗျာအခုနောက်ပိုင်း fan coil unit တွေကြည့်လိုက်မယုံတော့မယုံနိုင်ဟို chilled water fan coil unit တခုကဟို40 kilowatt capacity လောက်ပြီးတဲ့ site ကကျွန်တော်တို့လွန်ခဲ့တဲ့10နှစ်မှာသုံးတဲ့ site ရဲ့တစ်ဝက်နီးပါးလောက်ဖြစ်သွားပြီတေးသွားပြီပေါ့နော်တေးသွားပြီပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ motor manufacturer တွေကလည်းသူတို့ dynamic balancing ပေါ့နော်တိတ်ကောင်းလာတဲ့အခါကျတော့တစ်ခါကြောက်လို့ရှင်မောင်းနေတိတ်ငြိနေတယ်စိတ်ထဲမှာမင်း vibration isolator တော့မလို့တော့ဘူးလားပေါ့နော်တစ်ခါကြာရင်ဒီ vibration isolator market ကသမင်းတော်ငတ်တော့မှာလားပေါ့အဲ့လောက်ထိကိုစိတ်ပူနေရတဲ့ခေတ်ကိုသွားနေတာပေါ့နော်သို့တော်ညာလဲ vibration isolator ဆိုတာကပေါ့ vibration တစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘူးနော်ဟို lateral movement တို့ဟို movement မောင်းများစွာပေါ့အဲ့ဒါကိုသုံးတယ်နောက်တစ်ခုကဟို practical point of view ကပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်က movement တွေမဟုတ်ဘူးဗျဟို on site installation error ကို correction လုပ်ချင်လို့လည်းသုံးတာရှိတယ်ဥပမာဗျာကျွန်တော်ကဟို site မှာ installation လုပ်ရဆိုတာ 100% fabricated ဟိုပေါ့ set လောက်ဟို accuracy မကောင်းဘူးလေနည်းနည်းရွေ့ဆောင်းသွားတာမျိုးလို့ဘာလို့ဆိုရင် vibration isolator လေးရှိတော့မတိမတာလေးဘေးကိုဆွဲပြီးတော့ကျွန်တော်ကတတ်ခဲ့လို့ရတယ်လေဟို manufacturer တော့ဟာဒါ recommend မပေးပါဘူးမင်းဖြောင်းဖြောင်းပဲတတ်မှာပြောတော့ညာပဲ site ထဲမှာတော့လုံးနေကြတာပဲလေဟိုအဆင်ပြေတာပဲလေနော် installation ကိုတစ်ဖက်တစ်ပိုင်းကနေတော့အထောက်အကူပဲပြုတာပေါ့ဗျာသိရမလားနည်းနည်းဟို flexibility လေးပေးတဲ့သဘောပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်ဟို vibration isolator တော့သုံးနေရစမြဲပေါ့အဲ့တော့ခုနကိုကြည်တမောင်ရဲ့ question ကပေါ့ရှိမှာပါသူတို့ရဲ့ rubber မှာပေါ့နော်ဟိုတစ်ခုလေးနှိုင်းချင်နေတာပေါ့နော်ဥပမာပြင်ကျွန်တော်တို့ဒီ FCU ရဲ့လေ့ကျင့်တွေအကြောင်းကျွန်တော်တို့က rubber သုံးတယ်ပေါ့နော် rubber hanger သုံးတယ် rubber hanger သုံးတဲ့အခါမှာ rubber hanger ရဲ့ခုနပြောတဲ့ဒီ lateral movement ပေါ့နော်ဥပမာပြင်ဒီ spring hanger မှာသုံးတဲ့ဟာနဲ့နှိုင်းရှင်လို့ရှိရင်ဒီ building ရဲ့ structure ပေါ်မှာဘယ်လောက်ကြီး impact ကြီးလဲဆိုတော့ compression လောက်ထားရရောရှိနိုင်မလားပေါ့နော်ဥပမာပြင်ဒီသူတို့မှာခုနအကိုပြောတဲ့ point of view လဲကိုpoint ပါအရင်ကောင်းပါတယ်ခုနကဒီမီးထင်းရေးကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဒီ toxic gas ထွက်တဲ့ကြောင့် rubber ကိုမသုံးဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ spring isolator metal ကိုသုံးမယ် metal ဆိုတာကဒါအတိုင်းအတာတစ်ခုဒီ2 hour ဘလောက်4 hour ခံမလားပေါ့နော်မီးလောင်တဲ့အခါမှာအဲ့ခါမှာပစ္စည်းရအတွက်လူအတွက်လည်း safe ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ကြတော့ခုနကကျွန်တော်တို့ rubber သုံးမယ်ဆိုရင် rubber သုံးတဲ့အခါမှာဖြစ်လာတဲ့ movement ပေါ့နော် movement နဲ့နောက်ပြီးတော့ impact to the structure ပေါ့နော် building ရဲ့ structure မှာဘယ်လောက်ထိ impact ဖြစ်ပဲဒီလို spray hanger သုံးမယ်ဆိုရင်တော့ဘယ်လောက်ထိ building ရဲ့ structure မှာ impact ရှိမယ်ဆိုတော့ compression လေးလုပ်ပြီးတော့အဲ့ဒါလေး point လေးထုတ်ရင်တော့ပိုပြီးအဆင်ပြေမှာတယ်အဲ့ဒါလေးတော့ရှိမလားတော့မသိဘူးပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဟိုဟာကျွန်တော်ဟိုဟာသူ့ကိုကျွန်တော်ဟိုအဲ့ဒါကိုကျွန်တော် request လုပ်မယ်လေဟိုဟာဒီနောက်တစ်ခုကဟိုဟာပေါ့ကိုကြည်တောင်ကဆွေးနွေးရတဲ့အချက်က intern ကောင်းတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကလည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ learning seminar လေးတွေကိုအဲ့လိုမျိုး interactive အများကြီးဖြစ်စေချင်တာပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ကိုကြည်တောင်တို့က site ထဲမှာ run နေတယ်ကိုယ့်ရဲ့အတွေ့အကြုံနဲ့ဟာကိုဘာဖြစ်နေတယ်ဆိုတာကိုအဲ့လိုပုံမှန်နေပြောဆိုဆွေးနွေးတဲ့အခါကျတော့ဟို manufacturer ဘက်ကဒါတွေကိုလက်ခံစဉ်းစားပြီးတော့နောက်လာမယ့် immediate future မှာကောင်းတည်တဲ့ကောင်းအောင်ပိုပြည့်စုံတဲ့ data တွေ manual တွေထုတ်ပေးနိုင်အောင်သူတို့ဒါစူးစမ်းရမှာပဲလေဒါမှကျွန်တော်တို့ကဒီ supplier နဲ့ customer ဆိုတာအများနဲ့ဟိုအကျိုးတူဟိုရတာဟိုပါပေါ့အကျိုးတူကျွန်တော်တို့ခံစားခွင့်ရမှာပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ building owner အတွက်လည်းကောင်းတယ်လေဥပမာခုနကပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီဟို consultant ကျွန်တော်ကိုယ်၌ကလည်း consultant ဟိုလုပ်နေတဲ့လူလုပ်ခဲ့ဘူးပဲလူပဲဆိုတော့ဟို contractor လည်းကျွန်တော်လုပ်ခဲ့ဘူးတခါကျတော့ဒီ consultant တွေက building design လုပ်တဲ့အခါမှာသူတို့မှအချိန်အများကြီးမရှိဘူးနောက်ပြီးတော့သူတို့ကအများတန်းဟိုကောင်းအောင်ပဲသူကလုပ်မယ်ပေါ့နော်စဉ်းစားရတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့က design engineer တော်တော်များများကဘာကိုဟိုရက်ွက်ပြုမိတယ်လဲဆိုတော့ဟိုမတိကြိုးကြုံပဲနဲ့လုပ်ခဲ့မိတာအပါလဲဆိုတော့ over specify ပေါ့ဒီဟိုအကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ကြီးလုပ်တာပေါ့အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့က economic point of view ကိုမေ့သွားတာမျိုးရှိတတ်တယ်ဥပမာပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီ concrete structure အဆောက်အဦဒါမှမဟုတ် steel structure အဆောက်အဦမှာကျွန်တော်တို့ဒီ equipment တီးလေးတွေရဲ့ vibration သူတို့ပေါ်တက်သွားလို့သူတို့မှာဘာမှ impact မဖြစ်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်သိရတဲ့လောက်ကကျွန်တော်တို့ pump တွေ generator တွေ FCU တွေ chiller တွေက transfer လုပ်လိုက်တဲ့ vibration ကကျွန်တော်တို့ဒီအဆောက်အဦရဲ့ natural frequency ကိုမရောက် natural frequency ဆိုတာဘာကိုပြောရဲဆိုတော့
ပစ္စည်းတိုင်းမှာ natural frequency ရှိတယ်အဲ့ stage ကိုရောက်သွားတဲ့ vibration ကိုသူရလိုက်ပြီဆိုသူက self destruction သူပြတ်သွားတာသူပြိုကျသွားတယ်အဲ့လောက်မရောက်ဘူးအဲ့ဒါတော့ကျင်းနေတယ်မရောက်ဘူးအဲ့ဒါပေမဲ့ critical point of view ကကျွန်တော်ဘယ်လိုစဉ်းစားမလဲဥပမာကျွန်တော်တို့က basement မှာခြေလာ plan ရှိတဲ့ case ကနောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်9တက်မှာ auditorium ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ခြေလာ plan ကအချောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်ကျွန်တော်4တက်မှာရှိတယ်ဆိုတော့ sorry အဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီခြေလာ plan ကနေပြီးတော့ transfer လုပ်လိုက်တဲ့ဒီ vibration နဲ့ noise ကကျွန်တော်တို့ level 5မှာရှိတဲ့ auditorium မှာရှိတဲ့ကျွန်တော် acoustic နဲ့ဒီ musical performance ကိုဘယ်လောက်ထိ impact ဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်က analysis လုပ်ရအောင်စဉ်းစားရတော့မယ်ဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့ဒီခြေလာ plan ပဲဒီ capacity ပဲပေါ့နော်ဘယ်နေရာမှာသူ့ကိုထားတာလဲပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ requirement ကကျွန်တော်တို့က change လုပ်ရတယ်ဥပမာကျွန်တော်တို့က basement မှာထားတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကရှင်းဆုံးပြောရင် spring တော့မဟုတ်ဘူးတချို့တော့ rubber တချို့တော့ neoprene heavy load ကိုတည်နိုင်တဲ့ဒီ hanger တွေရှိတယ်အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်နည်းနည်းများများ vibration limit structure ကို transfer လုပ်လိုက်လို့ကျွန်တော်လူတွေဘာမှသိမသိတာဘူးဘာလို့ဆို basement မှာလေဟာအပေါ်ဓာတ်ဒီမှာအများသောဖြင့် car parking ရှိနေဗျာဒါမှမဟုတ် ground floor main lobby ဖြစ်မယ် main lobby ဆိုတာအများတန်းတကားပွင့်နေတာလေအဲ့တော့အပြင်က car horn တန်တွေအပြင်က car မောင်းနေတဲ့လူတွေအတန်ဟိုဒီ machine တန်တွေပို့ကျဲတယ်ဆိုတော့တော် machine တန်ကိုလူတွေကအာရုံမဆိုင်ဘူးဒါပေမဲ့ခုနလိုမျိုးပေါ့ level 4မှာရောက်ပြီး level 5မှာ auditorium ရှိတဲ့ကိစ္စမျိုးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကအသေးစိတ်တွက်ချက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကစဉ်းစားရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုစဉ်းစားတဲ့အခါမှာ project တော်တော်များများကကို့မှာ acoustically ပေါ့နော်ပြီးတော့ဟိုပါပေါ့ music ဒါမှမဟုတ် speech ပေါ့နော် performance အရင် critical ဖြစ်တဲ့ zone မျိုးဆိုရင် consultant ကလည်းဘယ်လောက်ထိပဲ transfer လုပ်ခွင့်ပေးပါတယ်ဆိုတော့ specify လုပ်ပြရတယ်အဲ့တော့အဲ့ criteria ကိုကင်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့က manufacturer နဲ့အတူလို့ရွေးရတာပေါ့လေအဲ့တော့သူ့မှာ rule of thumb ဆိုတာတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့နေရာတိုင်းမှာတော့ apply လုပ်လို့မရဘူးဘာလို့ဆိုကိုက project ကို execute လုပ်တယ်ဆိုတာ project ရဲ့ specification ကိုကျွန်တော်တို့က respect လုပ်ရမယ်သူ့ကိုကျွန်တော်တို့က bind လုပ်ရမှာပေါ့အဲ့တော့သူ့ကိုထည့်စဉ်းစားပြီးတော့မှသူဘယ်လောက်ထိလက်ခံနိုင်လဲပေါ့ transfer ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရွေးတယ်ဒါကြောင့်မို့တချို့သောခြေလာ plan ဟာမင်းခြေလာ plan ဟိုတန်2000ရှိတာကြတော့ဒီ model နဲ့ရပြီငါဒီတန်2000ကြတော့ဘာလို့မရလဲဆိုတော့ဟို contractor အချင်းချင်းဟိုဆွေးနွေးပွဲမှာအငင်းပွားတာမျိုးရှိတယ်ဘာလို့ဆိုခုန situation တွေမတူဘူး project ကလည်း project ဆိုပေမဲ့ project ကသူကသူဟို very unique configuration ရှိတာပေါ့အဆောက်အဦမှာအဲ့ဒါမတူတာဖြစ်တဲ့မတူတတ်ကြဘူးနော်အဲ့လိုမျိုးလေးတော့ရှိတာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဟို apple to apple တော့ compare လုပ်ရတာခက်တယ်ဒါပေမဲ့တူနေတဲ့ condition မျိုးဆိုရင်တော့ဟိုဒီ rubber mount ကိုသုံးတာလဲ spring mount ကိုသုံးတာလဲဘယ်လောက် reduction ရှိနိုင်လဲဆိုတာကိုတော့ကျွန်တော် manufacturer စီက data ရတင်တာပေါ့ပို့ပြီးတော့မှရှင်းရှင်းလင်းလင်းမြင်လို့ရအောင်ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်သူ post လုပ်လိုက်မယ်เนาะခဏလေးဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါthe what we have discussed is a kind of question from our experience the local main contractor for M&E they are very well known and they are really running a few project live in Yangon. So he speak on behalf of all the users and contractor, right? And whether Tozen can consolidate all the engineering data and to present the user and the contractor in a very clear manner that side by side comparison, something like this, And given a situation, let's say I have one chiller machine on the left, I have one chiller machine on the right. They are in same capacity and they are from the same manufacturer and they have a same pattern of vibration and noise emission, right? So let's say on the left column, we use, the spring mounted vibration isolator. On the other hand, any alternative possible to use something like rubber mount or anything from your product line. Do a comparison to indicate, very clearly in the first step manner that how much of noise and vibration reduction is possible with each type of the isolator, something like that. So I find that this actually feedback is very much valuable for Tozen and for us like engineer to consider and the follow throughout near future to establish all the required data in a very clear and a very consolidated manner, something like a pocket guide, and then share with the contractor and user and engineers. It will be very helpful, and moreover, right, they will always remember the pocket book name. The name is there, Tozen. They will always remember you.
I think it's a very good suggestion. What do you think about that? Mr. Kim, definitely, I mean, this strategy will be a good marketing tool when we compare the equipment when you install it with rubber mat and or spring isolator. We can do calculation on the efficiency of these two products and let the customer review it. And they will know what kind of efficiency we are talking about. Is it good or bad? As for rubber mat, which I've mentioned earlier, is about 40 to 50 efficiency rate. As for spring isolator, it's about 90 to 99%. So the comparison is quite obvious. But I mean, Tozen, we can provide the calculation for their review. Mr. Tan, yes, we know that Tozen always been a good supporter to our user and the contractor. Definitely all this data will be available. We believe that, no doubt, you have proven in the past. But what we are talking about here is the quick reference. You know, let's say if I'm the main contractor, I'm running on site, you know, as I'm one, you know, consultant walk-in or owner representative walk-in, we do have a on-site, you know, discussion, you know, that kind of event, right? If they have a very handy and a quick, you know, reference guide for them. Excuse me. Something like, you know, the rule of thumb, you know, the data collection from you. That is actually what they are expecting. And I strongly believe that that will be very useful for all the users and the contractor on site. So I really request you to think of it, and maybe, you know, you can share with all of us like what kind of quick manual you can share so that they can read. that is the topic of discussion here. Definitely we'll consider your suggestion. Yeah, I mean, it's quite possible we do a guidebook for the customers to compare which type of isolator is better for their application. Yes, right. Yes, right. It's a kind of a common reference for them, not very specific to the model. The reason is that I also strongly believe that, you know, as a contractor or as the main contractor or the user, right, they must always contest the design specification within the boundary of acceptance, right? The reason is that sometimes, you know, the design specification can be really overkill, or maybe is a copy of other project. You know, there is no time for engineer, so might as well just copy it and change the title block and use it for another project. So sometimes, right, the nature of project may be different, you know, so the same thing will not apply. And contractor point of view, the every movement, every corner, right, they have to check their offer very carefully to make sure that they earn, you know, what they're supposed to earn, because everyone need to earn. The contractor rule is, you know, to give you a quality product, they comply with the project specification, yet more economical for that, right? That's the whole idea is talking about. So you see, sometimes, right, they may think that, you know, such a specification for a particular application may be overkill, you know, overkill. And he know that sure can save some there, right? And they don't want to provide something that not really useful there also, you know. Sometimes you overkill, you put it there, right? In the throughout your life cycle of building never happened, you know. So we worry something, but we put it there and never happened, you know. So if they see this opportunity, right, they want to do you know, the official context to the engineer, you know, the consultant, for them to think the alternative solution that they can offer. That's the whole idea. That's why they need the very basic info and a quick reference handbook for them to do a quick approach to the consultant and owner. Then from there, right, of course, subsequently, if they can establish something to go with alternative, right, definitely they will come to you where you need more analysis, such as your design analysis, calculation, and expert recommendation. That will be the phase 2. Okay. Okay, noted, Mr. Kim. Okay, thank you very much. Okay, I shall continue. Yes, please. Imagine the pump set is installed without
vibration isolator is creating a lot of noise and vibration. Sorry. About noise and vibration in the room. With the isolator being installed, it absorbs noise and vibration. We have a vibration isolator available in 1 inch to 4 inch deflection. When we talk about deflection, it's a difference in height between the normal state and the working state. The spring should be flexible. You should be able to compress it. If the spring is tough and rigid, it's not a good vibration isolator. In other words, we can say that spring isolator is also a flexible joint because the spring need to be flexible. For pump set application, we can install rubber joints, spring isolator, floor mounted type freeze isolator, and also spring hanger on the header pump. For chillers, we can also install floor mounted type spring isolator, rubber joint, spring hanger. For AHU, we can have rubber mat. For fan coil unit, we can have spring hanger. For cooling towers, we can have heavy duty type vibration isolator, 3 to 4 inch deflection, rubber joint. And next, we have 2 new products. They are pressure reducing valve and float valve. Basically, pressure reducing valve is to reduce incoming pressure to a lower pressure. The pressure reduction can be up to 10 times using this pressure regulator to get the desired pressure we want for distribution at home. When water pressure is reduced, less water is used in commercial building and irrigation system. It saves money. Excess water pressure can be harmful to home plumbing system, which causes damage to piping and appliances. And next, we have our float valve, which can be used to control the water level in the storage or supply tank. The valve is able to open and close due to the movement of the float caused by the liquid level and pressure changes. When the float is at the bottom of the tank, which means there's no water pressure, the valve is open. When the float rises, due to the rising water level and pressure, the valve is closed. So on these 2 new products, I may need the audience help to fill us with the competitor spec, competitor price, and the demand so that we can develop this product and supply it to Myanmar market. And these are our project reference we have done over the years. Basically, Tozen Singapore is quite active in Singapore, Myanmar, Cambodia, Bangladesh, Pakistan, and Kuwait. And last year, we sold about 3,000K USD for both, in each country in Cambodia and Bangladesh. The project reference in yellow are Myanmar project reference. Nanda, you can present the project reference for Myanmar. Hello, this is Nanda. I would like to share project reference of Myanmar for the Tozen project. This is also
Jupiter project in the Tilawa industrial zone. Please. Yeah, this is the Gamowen shopping mall. Next, yeah, this is the Yankin PPP project and the Takasaku engineering. This is the Yoma Central YCP project and the Shinyo and the Moe engineering. This is the InnoCity project. This is the Mtawa project and the Peace Myanmar. This is the 68 resident condominium. This is the Gaba A resident. This is the Rosewood Hotel. This is the KBZ Gamoza Pen. And we supply a lot of Facolex to this KBZ Bank project. Yeah. This is the wine complex and Srinagar project. For the Srinagar project, we provide a lot of the rubber mat and the isolator. Yeah, in the mentally. Yeah, these are all of the project reference in Myanmar. So I have ended my presentation. Thank you. Thank you, Mr. Tan. So we open for question and free and easy discussion with the audience. Sure. Okay. Kochidamo. ဟုတ်ကဲ့ ကျွန်တော်တို့ခုနဓာတ်ပုံတွေကပုံစံမျိုးကျွန်တော်တို့ M Tower ဘယ်တော့မြင်ရမလဲဗျာ ခုလောလောဆယ်တော့မြင်နေရပါရဲ့ကွဟိုဟာတွေဗာလဲဆိုတော့ first light တွေပြီးနေပြီ ပါ first light တွေပြီးနေတော့ first light ကတော့တော်တော်လေးကောင်းမြင်နေရတယ်ဒါပေမဲ့လည်းတခြားလွှာတွေကတော့ occupancy ကတော့အခုခေတ်အခုလည်းသိပါတယ် market အနေထားနဲ့ office tower ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်တော့အနေထားကတော့တော်တော်ခက်ခဲဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော်အားလုံးအတွက်ကတော့ brand နေပြီလားအဆောက်အဦးက မရန်သေးဘူးကိုဟို resume ပြန်လုပ်ဖို့တော့ကျွန်တော်တို့ဟို 1 minute ပြန်လုပ်နေပါတယ်ဟုတ်အဲ့လိုမျိုးတော့1 minute ပြန်လုပ်နေဟုတ်ကဲ့ very soon ပေါ့နော်မြန်မြန်လေးပြန် run နိုင်ပါစေလို့ကျွန်တော်တို့ဟိုဟာဆူတောင်းပါတယ်ဗျာ ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါ ဘာလို့လဲဆိုတော့စီးပွားတွေလည်းဟိုဟာတုတ်တန့်သွားပြီးတော့လူတွေလည်းသိရမှာဘာလို့မှမသိဖြစ်နေတာပေါ့အများဆုံးဒီပြဿနာကြီးပြည်လဲပြီးကြော်လွှားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုလှပတဲ့အဆောက်အဦအများကြီးကျွန်တော်တို့ပြန်တွေ့ချင်ပါတယ်ကိုယ်နိုင်ငံပါဟုတ်ကဲ့ဟိုကတော့ terminal ကတော့ဖွင့်ပြီးသွားပါပြီကျွန်တော်တို့တွေတော့ congratulation ပါဗျာဟုတ်ကဲ့ပါ ကဲကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဟာကိုကြည်တမောင်တို့ team နဲ့ဒီတဲ့ project တွေအများကြီးရပါစေဗျာဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုလည်းအများကြီးကြောင်းပါပါစေလို့ဒီထက်ပိုပြီးတော့လည်းလက်တွဲပြီးလုပ်နိုင်ပါပါဒီတဲ့စုနဲ့ပြပါသေးဗျာဟုတ်ကဲ့ Okay, Mr. Tan. Yes, speaking. We go back to the slides of the AHU where you have a rubber pad. So maybe I want to explain our brother and sister in a Burmese language. Sorry, Mr. Nick. Yeah. Sorry, don't mind, please. Let me speak in a Burmese because we have a few our Burmese audience here. Yeah, sure, Mr. Ken. Yes. Okay, thank you for your understanding. However, if you have a very specific question, please feel free to post to us. Thank you. အဲ့တော့ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာ AHU မှာကြည့်လိုက်တော့လေကျွန်တော်တို့ကအောက်မှာဟိုပါပေါ့ rubber vibration isolation mat ထည့်တယ်ပေါ့ဗျာဟိုတချို့တော့ debate တွေပေါ့ရှိတာပေါ့လေဥပမာ AHU ကဒီပုံမှာကိုပဲမြင်နေရတာပေါ့နော်တကယ် AHU မှာလည်းရှိပါတယ်အထက်ထဲမှာ AHU တကားဖွင့်ကြည့်လိုက်ရင်ကျွန်တော်ကသူ့ထဲမှာရှိတဲ့ fan set ကသူ့ရဲ့ isolator ပေါ်မှာသူ mount လုပ်ပြီးတာပေါ့နော်အဲ့တော့တချို့လူတွေကစိတ်ထဲမှာ question อ่ะပေါ့ဟိုဘာဖြစ်လို့များဟိုပါပေါ့တကယ် main key element vibration ဖြစ်နိုင်တဲ့ fan ကြီးက isolator ရှိရတာနဲ့ဘာဖြစ်လို့မှ rubber pad isolator ကိုထပ်ပြီးတော့ထည့်ဖို့စဉ်းစားရတာလဲဆိုတော့ question မျိုးတွေတချို့ဟိုပါပေါ့ contractor ပေါက်စာလေးတွေမေးကြတယ်ပေါ့နော်ဟိုအဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့အဓိကတော့ကျွန်တော်က vibration ကိုဟိုစိတ်ပူတာထက်ပေါ့နော် vibration ကိုစိတ်ပူတာဘာလို့ vibration ကအတိုက်အတာတစ်ခုတည်းတ
to equipment manufacturer ကသူကလောက်ထားပြီလေအထက်ထဲမှာဒီ fan mounting frame မှာပါပြီးသားအဲ့တော့ကျန်တဲ့ဥစ္စာကြီးอ่ะပေါ့เนาะကျွန်တော်ကတိတ်ဟိုမလိုတော့ဘူးလို့ကျွန်တော်တို့ကတွေးလို့ရတာပေါ့လေဒါပေမဲ့ဟိုဒီ rubber pad vibration isolator ကိုကျွန်တော်တို့ကဘာဖြစ်လို့ထပ်ပြီးတော့မှ recommend ပေးသေးတယ်ဆိုတော့တခါကြာရင်ကျွန်တော်တို့မသိနိုင်တဲ့အဆောက်အဦရဲ့ movement တိတိလေးတွေရှိတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ကဒီဟိုပါပေါ့ equipment room ထဲမှာ plane ရှိတယ်လို့ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်က AHU equipment room ဆိုရင် filter ထုတ်ပြီးဆေးရတယ်ရေသုံးတယ်ဗျာရေသုံးတော့တခါကြာလို့ရှိရင်ဒီ AHU ရဲ့ main frame နဲ့ဒီ concrete plane နဲ့ပေါ့နော်တိုက်ရိုက် contact ဖြစ်နေတဲ့ခါကျရင်အဲ့မှာ corrosion process ကအရင်မြန် AHU frame တွေချက်ချင်းအောက်ကတန်ကြီးတက်လာတာတော့ပါတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ rubber pad vibration isolator ကိုသုံးနေရပြင်ခုနနံပါတ်1ပေါ့နော်ဒီ AHU metal frame ရဲ့ဒီ direct contact to concrete ပေါ့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကထပ်ပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒါအကျိုးကျေးဇူးပေါ့နော်ဒါလေးသုံးလိုက်ခြင်းအပြင်ခုန corrosion resistant တော်တော်လေးကောင်းသွားတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတခါကြာရင်ကျွန်တော်က electrical grounding ပေါ့နော် ground မကြမှာဆိုလို့ဟာလားကျွန်တော် earthing cable တွေပဲ join ထားတယ်အဲ့မှာလည်းပဲခုနဟို electrical ဟိုပြဿနာရှိရင်တော်ကျွန်တော်ကဒီ flow structure ဘောကရေဘော pass down မလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့ဗျာအဲ့လိုအကြောင်းလေးတွေလည်းရှိတာပေါ့လေနောက်တစ်ခုကဟိုခုနကျွန်တော်တို့ပြောတယ်မမြင်နိုင်တဲ့ building movement ကြောင့်ဖြစ်လာတဲ့ slight movement ပေါ့သူကကြားထဲက material တစ်ခုအနေနဲ့ခံထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီအဆောက်အဦရဲ့ movement က AHU ကိုတိုက်ရိုက် impact ဟိုမဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ကြားရတယ်အဲ့အကျိုးကျေးဇူးလေးတွေကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကအများအား AHU ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် vibration isolation mat ကိုအများအားဟိုတောင်းလေးတောင်းမှာအနည်းဆုံးပေါ့ကျွန်တော်တို့ကထည့်ဖို့ recommend ပေးတယ် consultant တော်တော်များများလည်းထည့်ခိုင်းတယ် recommend ပေးတယ်ပေါ့ဒါသူ့ရဲ့ benefit ပေါ့လေနော်နောက်တစ်ခုကဟိုကခုန Mr. Tan ပြသွားတဲ့ pressure reducing valve ပေါ့နော်ဒါသူတို့ရဲ့ new series လို့ပြောပေမဲ့ pressure reducing valve ကျွန်တော်တို့ဒီ M&E ဟိုနေရာမှာကျွန်တော်တို့3ထားရှိတယ်ပေါ့လေအများကြီးသုံးနေကြတာပေါ့အဲ့တော့ तू ကပြောချင်တာကဟိုပါ customer တွေရဲ့ feedback ကျွန်တော်တို့ကဒီလက်ရှိတခြား brand မှာဝယ်နေရတဲ့ဈေးနှုန်းတွေနာ feedback ပေးနိုင်တော့သူတို့ဒီတဲ့ပို့ပြီးဈေးနှုန်းဟိုစွမ်းဆောင်မှုရှိအောင်သူတို့လုပ်နိုင်မယ်လို့သူတို့ယုံကြည်တယ်ပေါ့လေအဲ့ဒါတကယ်လို့များကျွန်တော်တို့ audience တွေကကျွန်တော်တို့ feedback များပေးနိုင်မယ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့က request လုပ်တယ်ပေးဖို့ပေါ့နောက်တစ်ခုကဟို pressure reducing bar မှာလည်းတိုက်ပေါင်းစုံရှိတယ်ပေါ့အဲ့တော့တိုက်ပေါင်းစုံရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုတိုက်မျိုးကိုသုံးရမယ်ဆိုတာ very specific application ပေါ်မှာမူတည်တယ်ပေါ့လေအဲ့ဒါကိုလည်းကျွန်တော်တို့နားလည်ထားဖို့လိုတာပေါ့လေအဲ့တော့တခါကြားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့သိရမယ့်အချက်တွေမှာဘာပါလဲဆိုတော့ pressure reducing bar သုံးတယ်ဆိုတာဝင်လာတဲ့ incoming pressure ကအရင်မြင့်နေတယ်ဒါကြောင့်မို့ downstream မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ကဒီ fixture တွေပြီးတော့ equipment တွေကမခံနိုင်တော့ဘူးပေါ့နော်ဥပမာ high rise လို့ထားမျိုးကျွန်တော်တို့ရေ distribution လုပ်တဲ့ water tank ကအမိုးပေါ်မှာရှိမယ်အထက်340မြင့်တဲ့အဆောက်အဦကျွန်တော်တို့မှာဆိုပါစို့တစ်ထပ်တို့နှစ်ထပ်တို့ basement တို့မှာရှိတဲ့ toilet တွေက faucet ပြီးတော့ဒီ fixture valve တွေမခံနိုင်ဘူးအပွင့်ထွက်သွားတာမျိုးယူတာမျိုးနောက်ဆုံး pipe material မခံနိုင်ဘူးဖြစ်တယ်အဲ့ခါကျရင်ကျွန်တော် pressure reducing bar ကိုသုံးပြီး pressure ကိုကျွန်တော်ဟိုပါပေါ့ဒီ reduce လုပ်လိုက်တယ်ဘယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လိုအပ်တဲ့ design range တွေထိရောက်အောင်ပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့လိုလုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့မှာ pressure reducing bar မှာကျွန်တော်သိရမယ့်ချက်ကသူ့မှာ fall off pressure ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော် fall off pressure ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ static မှာ reduce လုပ်ရတာမှန်တယ်ဥပမာအဝင်မှာ150 psi ကျွန်တော်အထွက်မှာ100 psi လိုတယ်ပေါ့ဗျာအဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ reduction က50 psi ပေါ့150ဝင်တယ်ကျွန်တော် outgoing ကို100ရအောင် adjust လုပ်ထားတယ် static မှာ okay တယ်okay static မှာ okay တယ်ဟိုဒီ pressure gauge ပေါ့နော် downstream မှာရှိတဲ့ pressure gauge ကိုဖတ်လိုက်ရင်100ရှိ upstream မှာရှိတဲ့ pressure gauge ကိုဖတ်လိုက်ရင်150ရှိဒါပေမဲ့ခုနလိုမျိုးပေါ့ dynamic situation ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ခေါ်တာ flow condition ပေါ့စပြီးတော့အောက်က valve လေးတွေပွင့်လို့ရေလဲစစီးပြီလဲဆိုတော့ခုန50 difference ကမဟုတ်တော့ပြောင်းသွားတယ်အဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော် pressure reducing bar မှာ fall off pressure ဆိုရှိတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ pressure reducing range တွေကိုချိန်ထားတဲ့ mechanism ကြောင့်တကယ်သူ့ကိုဖွင့်ပေးလိုက်လို့ရေဖြတ်စီးသူ့မှာ restriction တစ်ခုအပေါ်ပါသွားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ခုနလိုအပ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ flow condition မှာလိုအပ်တဲ့ pressure ကိုမရတော့ဘူးအဲ့ဒါမျိုးလေးတွေကိုတိဖို့ရွေးတဲ့ခါမှာလေအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ကဒါဟို designer တွေကအဲ့လောက်ထိအများကြီး detail မသွားထားရင်တော့ပါပဲဟိုက contractor အနေနဲ့ဒါကိုတက်ဖို့အတွက် responsible ဖြစ်ပြီဆိုရင်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်စဉ်းစားတယ်ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်က follow pressure လို့စဉ်းစားတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့က float bar ပေါ့နော်ဟို float bar ကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်အခုကျွန်တော်သူ့ကိုမေးကြည့်မယ် float bar ပေါ့နော်ဘယ်လိုတိုက်လဲပေါ့ Mr. Tan Yes, Mr. Kim. Yeah, we were discussing about the pressure reducing valve to just let them know that there are consideration for that and two criteria. One is in and out differentials. Yes, that differential pressure. Yeah, and the second one is a fall off pressure.
how much is the follow pressure of this pressure reducing valve based on the model and the makers and the brands. So I Correct. believe that you have all this data for them to refer in future if they want to choose. And second one is the flow valve, which technically is it very widely used in the water level control in the tank. The tank. Usually they will install for the tank filling line, right? Yes, correct. So that to control the water level in the tank itself. We like to know whether the model that you display here is considered the quick action or slow action valve. Oh, okay. On this question, I have to find out for you. Yeah. Okay. And I believe that this is a very new product line that Tozen is going to launch anytime soon, right? And yes. Getting the industrial feedback. Okay. Why we ask this is usually the flow valve, right? We have two types, and a quick action and a slow action. Quick and slow action. Okay. Yeah, and the slow action is very much preferred for many of users. The Slow reason action. is that, let's say the filling line to the tank, which is incoming to this valve, it may be, supplied through a booster system, right? Mhm. So once the booster system, right, once you are filling the water to the tank and a water level in the tank reach to your design full level, the valve is supposed to close. When the valve close, right, if the quick action valve will close very quickly, and this action actually impose water hammer, and water hammer and a shock condition to upstream equipment and the piping. So sometimes, right, if you do not have the sizable water hammer arrestor, or the shockproof fitting and installation, right, then we may get in trouble in the upstream. So many of designer, many of designer, they like a slow action valve. You close, but you close slowly to give the enough time for the upstream booster system to decelerate and cut it off. See, so these are the consideration with that. So as a feedback, right, we really prefer the slow action than quick action. Noted. Quick action are very harmful for booster system. And would you mind go back to the vibration isolator with the pump set with the expansion carton? Yes, this is the one. This is the one. Okay. Just to share with our audience and ourselves, nowadays, the many of pump manufacturer, their manufacturing technique and their technology are quite advanced. They do a lot of research, and they even guarantee that if you use my pump, I do not need vibration isolator. Okay, I don't need at all, because I can prove that my pump has very, very, very minimum vibration, which can be neglected at all for the typical building application, right? But however, there are cases that they install without the flexible joint and a vibration. I mean, fine, but just to stress ourselves and our audience that having the flexible joint, which shown here, rubber joint, right? It really can bring you a lot of benefit, despite the equipment manufacturer claim that I don't need that because my equipment do not have such vibration. And, our balancing technology is very robust and very advanced. Yes, we agree. We accepted this within the limit, but we still recommend to have rubber joints or flexible joints, any joint. The reason is that, when you install on site, piping, alignment, everything will never be 100% correct to match, the equipment position and equipment flange. Therefore, when you install, right, you may use the crowbar, you may use the chain block, pull here, pull there, to align, the feed install piping flange and the equipment flange, then you will tight. A lot of time happen, because you can't really control accuracy on site. So based on that, right, if you do not have the flexible joints between the field install pipe network and the equipment itself,
and it tends to pose a lot of stress on the equipment, a lot of stress. And especially like, the pipe work will pull the equipment to the one side, another pipe will pull to the left side. So all this, the extra stress from the feed install pipe will goes to the equipment and make equipment, spoil faster. These are the side effect of not having the flexible joint between the equipment and the feed piping. So we still strongly suggest that regardless of manufacturer, the guarantee on the vibration, you still need to consider the flexible joint for the reason that I explained right now. Right, Mr. Tan, do you agree that? Yes, definitely, I agree. Okay. Actually, in China, I think Mr. Heng and Mr. Yeling, they have visit our Shanghai factory. We have a demo set to prove why rubber joint needs to be installed on pump set. I mean, in the past, they have touched this point A to point B. Point A will have a lot of vibration from this pump set. And point B, when you touch this point, vibration is greatly reduced. So it proves that rubber joint is being needed for such application. Okay. And Mr. Tang, the another very common question posed by our user is about seismic. I know that it is quite hard for you to answer right now, but do you think that you can bring the seismic compliance joint to our market any near future time? Actually, based on the application, we can start quoting, but I think cost is quite a concern right now. I mean, if you believe in such technology, you must be willing to pay for the price of this, design structure. I mean, most of us are aware of that. When you talk about normal expansion joint and seismic compliance joint, definitely seismic is going to be more expensive. Right? It's very costly. The question is that does Tozen do market analysis and comparison with your rival? There are a few brands, they claim that they can provide a seismic joint. So do you think that you compare to your rival product costing and the Tozen, right? You stay in the compatible range, or you are totally out because of your higher technology? Okay, on this question, I have to feedback to my Japan HQ, see what we can do to address this issue for you. Okay, we request you to treat this as the priority for our Myanmar market. The reason is our Myanmar is in the seismic zone. So sooner or later, right, when a lot of project resume, or maybe in future, there will be big government development, funding project coming up. And I'm pretty sure that the seismic is one of the applicable criteria, and you have to apply seismic joints in every system, right? So when you come into this, right, in the past we have a lot of inquiry, even from one of Indian main contractor undertook the government project in Naypyidaw, call me and ask whether I can provide a seismic joint, and then the answer to them is yes, but it's going to be very expensive. There are a few things I observed from that conversation. One is they have no clue of how much is considered expensive. The contractor may simply think that, hey, look, the joint look like it's very similar. But why this seismic joint is so much expensive than normal flexible joint? They themselves have no clue of that. Okay, and that is one thing. Second one thing, we cannot quickly support them with the accurate costing. So these two things we learn from the past conversation. So we want to improve on that similar situation, which can come up anytime in near future, and people will definitely will ask. And I think all of us must aware that seismic become a requirement, and you have to fulfill this requirement, regardless of
how much expensive. But only thing is that whether Tozen is really compatible with our rival or not. That's another market analysis we have to take on. Noted. I will speak to my Japan HQ on this to see how we can plan for the future. And just to share to audience why the seismic is more expensive is because when you come to the seismic, right, we shall not buy a joint, simply proclaimed by the manufacturer that my joint is seismic compliance and okay, that will be really bullshit. We need to ask certification, right? Coming to the seismic, right? There are a few body govern the standards and requirement. Usually, like the NFPA, ULFM, all these are LPCB. Excuse me, sorry. So the cost actually jack up by that certification also. So the manufacturer need to spend a lot of money to get a certification. That's a reason that seismic, because they really tested for the seismic application. Therefore, the cost is more than normal joint. So please, if you are purchasing from other supplier, please ask the certificate. Very important for you. Yeah. As far as I know, for seismic joint, we are doing our in-house seismic earthquake simulation test on this. But if we're talking about third party, we might need to invest on the certification. Yeah. I think the Japan is well known in one of the seismic application. So Japan products stands really top line in terms of seismic, because the Japan is the country facing every year for the seismic, you see. So as long as the test is agreed and approved by one of the Japan institute, should be fine, I think, for the users. Okay, noted. ကျွန်တော်တို့ညီကိုမောင်နှမတွေမိကုန်းလေးများရှိပါသေးလား Okay မောင်လေး ဟုတ်ကဲ့ကိုကြည်သားမောင် ဟုတ်ကဲ့တခုလေးမေးစရာရှိတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ vibration accelerator spring hanger တွေကိုကျွန်တော်တို့က deflection နဲ့အကြံဉာဏ်ဒါစစ်ကြတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဥပမာပြင်ချီလာပရန်မှာထည့်ထားတယ်အခုဥပမာပြင်ပတ်နေမှာထည့်ထားတယ်ရေဝိတ်ရှိမယ်သူ့ရဲ့ဒီဘားတွေရှိမယ်ဒါသူ့ရဲ့ pipe ရှိမယ် flange တွေရှိမယ်သူ့ရဲ့ဒါကျွန်တော်တို့က working weight ဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့ခါမှာ deflection ဘယ်လောက်ရော့တယ်ဟိုဟာပြုတယ်ပေါ့အဲ့ကနေပြီးတော့ဒီတက်ပို့ပြီးတော့လေဒီ vibration accelerator ကိုဘယ်လိုမြန် client ဘက်ကို approve ပြပေးလို့ရမယ် testing and commissioning အနေနဲ့ဒီ operation မောင်းနေတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်အော်ကျွန်တော်မောင်းနေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့လွယ်ကူကူပေါ့လေကျွန်တော်တို့ဟိုပါပေါ့ owner ကို happy ဖြစ်အောင် proof လုပ်တဲ့နေရာတော့ခုနဟိုပါပေါ့ vibration တိုင်းတဲ့ equipment လေးပေါ့လေကျွန်တော်တို့အလွယ်ဟိုပါပေါ့အလွယ်မဟုတ်ပါဘူး very common ပေါ့နော် single မှာလည်းသုံးပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကဟိုပါပေါ့စက်ကိုမမောင်းခင်မှာသူနဲ့ connect လုပ်ထားတဲ့ pipe တွေအောက်က concrete plate တွေကိုကျွန်တော်တိုင်းကြည့်တယ်ပေါ့နော်တိုင်းကြည့်တယ်ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ဟိုပါပေါ့ဒီ equipment operate မလုပ်ချင်မှာ other source of vibration ပေါ့နော် natural vibration တွေအများကြီးရှိတာကိုရှိနေတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်နှုတ်ပြရမှာဟုတ်ဒါဟိုဒီ equipment မမောင်းခင်မှာရှိနေတဲ့ဥစ္စာဆိုကျွန်တော်နောက်ဆုံး filter လုပ်ပြရမှာဒီလေအဲ့ဒါကိုအရင်တိုင်းကြည့်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ machine ကို run ကြည့်ပြီးတော့ machine ရဲ့ body နဲ့ပြီးတော့အောက်က plate နဲ့ပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှာဒီ spring isolator ရှိတယ်ဆိုတော့ spring isolator က machine ရဲ့ frame နဲ့အောက်က plate နဲ့ကိုသူကခြားထားပြီးတာအဲ့နှစ်ခုခွတိုင်းကြည့်တယ်နော် machine မှာတိုင်းကြည့်ရင်ဒီ oxidation value ကဘယ်လောက်ရှိတယ် foundation မှာတိုင်းကြည့်ဘယ်လောက်ဟုတ်ပြီနော်ဒါတစ်ချက်နောက်တစ်ချက်ကကျွန်တော်တို့ကအပေါ်က piping နဲ့နော်ဒီ pump နဲ့ဒါမှမဟုတ် chiller နဲ့ဒါမှမဟုတ် generator နဲ့ flange နဲ့ပြီးတော့ feed piping flange ပေါ့နော်ဒီ flexible joint across the flange ပေါ့အဲ့နှစ်ခုကိုခွတိုင်းပြအဲ့မှာ difference ကတိတိတတ်တာကြီးကိုကျွန်တော်တို့ကမြင်နေရတယ်ဒါ vibration နဲ့ပေါ့ဒါ vibration နဲ့ပေါ့အော်တကယ်လို့ဟိုပါပေါ့ကျွန်တော်တို့ကမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် noise ကိုလည်းစမ်းကျင်တယ်ဆိုရင်ကိုကဒါတွေ install လုပ်ထားပြီးသွားပြီပေါ့နော် noise ကိုစမ်းဖို့ကြတော့နည်းနည်းခက်ပြီအဲ့ဒါကြတော့ကျွန်တော်ကဘာလုပ်ရလဲဆိုတော့ကိုကဟို site ထဲမှာ simulate လုပ်ရတယ်ပေါ့နော်ဥပမာကျွန်တော်တို့ဒီ flexible joint မှာတစ်ဖက်ကဟိုပါပေါ့ပန့်ရဲ့ flange ကို connect လုပ်ထားတယ်တစ်ဖက်က piping ရဲ့ပေါ့နော် suction ပဲဖြစ်ဖြစ် discharge ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့အဲ့နှစ်ခုကို bonus ကိုကျွန်တော်ကဖြုတ်ပြီးတော့ thread တော့အရှည်နဲ့ပေါ့နော်ဟိုဘက်ဒီဘက်ကိုကျွန်တော်အသေးတိုက်လုပ်လိုက်တာပေါ့လေအသေးတိုက်လို့ရဆိုတဲ့အိဗယ်ကကျွန်တော်က flexible မရှိကြအောင်ဆောင်လိုက်တာ
or flexible joint မရှိပါဘူးပေါ့ bonus ၅ချောင်းကိုဟိုဘက်ဒီဘက်တွဲပြီးတော့အရှည်လိုက်ပေါ့နော်ဟုတ်လားဒီ equipment flange ကနေ whole piping flange လျှောက်တဲ့စီတို့လိုပေါ့တီးပြီးတော့ကျွန်တော်တိုက်ချလိုက်အကုန်လုံးလုပ်လိုက်တာပေါ့အကုန်လုံးလုပ်ကြကျွန်တော်က flexible joint မရှိပါဘူး pretend လုပ်ကြည့်တာပေါ့ဗျာအဲ့မှာမောင်းကြည့်လိုက်တယ်မမောင်းတဲ့အခြေနဲ့မောင်းတဲ့အခြေနဲ့ noise ဘယ်လောက်ကွာလဲဆိုတာပေါ်လာတာပေါ့အဲ့ဒါကအလွယ်နည်းပေါ့နော်အလွယ်နည်းပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ noise ကို transmit လုပ်တယ်ဆိုတာကတချို့ကပြောတယ်မဟုတ်ဘူးဒီ equipment အခန်းနဲ့အပြင်နဲ့မင်းတိုင်းလိုက်ရင် flexible ကြောင့်ရှိတယ်မရှိဘူးသိတာတယ်အဲ့လိုတိုက်ရိုက်ပြောဖို့သိခဲ့တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော် equipment room ဆိုတာဟိုဒီ noise ကို equipment room ရဲ့ outside ကို transport လုပ်တဲ့ element ညာအများကြီးရှိတယ် wall မှာလည်း crack ရှိလာနိုင်တယ်ပြီးတော့ door မှာလည်း crack ရှိမယ် gap ရှိမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့က other connected element ရှိတယ်လေ fire pipe တို့ဟုတ်လား chill water pipe တို့အတွင်းကနေအပြင်ထွက်သွားတာပဲအဲ့ surface ကနေလေကော noise ဆို vibration တို့က transfer ဖြစ်တာလေ source ကဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ major reduction ကတော့ကောကျွန်တော်ပြောလို့ vibration meter လေးနဲ့ equipment ရဲ့ flange ရဲ့ piping ရဲ့ flange ရဲ့ပြီး equipment ရဲ့ frame ရဲ့အောက်က plane ရဲ့ frame ကိုတိုင်းကြည့်လိုက်ကိုအဲ့မှာဘယ်လောက် reduction ရှိနေပြီဆိုတာဟိုကွင်းကွက်ပေါ့နော်ဟိုလူဘိန်းမြင်လို့ရတယ်ဒီပေါ့ဗျာဒီရှိတဲ့နီးတွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကြတော့အရင်က research လုပ်ဈေးအရင်ကြီးသွားပြီ project တစ်ခုလုံးနဲ့လည်းမလိုအပ်ဘူးနောက်တစ်ခုကဈေးလည်းအရင်ကြီးတယ်မလိုအပ်ဘူးမဖြုံးနိုင်ပါဘူးပတ်စံဟုတ်ကဲ့ဒီ TNC အနေနဲ့ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ကို TNC အနေနဲ့ပေါ့နော်ဒီမှာပြင် Tozen ရဲ့ vibration ဆိုတာသုံးနေဆိုရင်ဒီ Tozen ဘက်ကနေပြီးတော့ပေါ့နော် any approval ပေါ့နော်သူတို့ဒီဘလို့သူတို့ရဲ့ဒီဟိုပါပေါ့နော် vibration isolator တွေ spring isolator တွေက workable ဖြစ်တယ်ဆိုတော့အကြောင်းသူတို့ TNC ရောသူတို့ support လုပ်ပေးတာလေးရှိလားအဲ့လိုမျိုးပေါ့သူကကြတော့ ဟိုအနေနဲ့ okay ကိုကြည့်တယ်မဟုတ်သူကကြတော့ TNC ရဲ့လို့တီးတန့်လို့ဖို့လိုအပ်တဲ့ဟို equipment တွေမှာမပါဘူးပေါ့ဗျာဥပမာသူကဘယ်လိုလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က hanger rod လို့ bonnet လို့ဟာမျိုးပေါ့လေဟိုပါပေါ့အဓိကတော့သူက installation manual ကောင်းကောင်း follow လုပ်မလို့ဆိုတဲ့ checklist ပဲရှိအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ equipment ကို testing commission နဲ့မစခင်မှာဒီကျွန်တော်တို့ဒီ equipment in charge engineer ဘာလို့လို့လဲဆိုတော့နံပါတ်1ဟုတ်လား equipment ရဲ့အနေထား power supply ပြီး alignment ပေါ့အဲ့ဒါကိုချင်းပြီးချက် alignment ကိုချက်ဘာလို့ဆိုအဲ့ alignment ကဘယ်ပုံမှာ impact ဖြစ်မလဲဆိုတော့ခုနဒီ spring isolator တွေရဲ့ deflection တစ်ခုနဲ့တစ်ခုမညီတာအဲ့မှာဖြစ်လာဟုတ်နော်ဟိုဒီ pump ရဲ့ load distribution ကကျွန်တော်တို့က isolator ကိုရွေးထားတယ်သို့တော်ညာလေခုန installation ကြောင့်တစ်ဖက်ကစောင်းသွားတာမျိုးလိုဘာလို့ဖြစ်အဲ့စောင်းသွားတဲ့ပုံမှာသူက stress ရှိတယ်သူ့မှာ boundary တစ်ခုကချုပ်ထားလို့ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့သူဒီကျန်တဲ့ freely vibrate လုပ်နိုင်တဲ့ element တွေလောက်တော့သူမလုပ်နိုင်တော့ဘူးပေါ့အဲ့လိုတွေဖြစ်မှာဆိုလို့သူက alignment check ခိုင်းတယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒါ static deflection ပေါ့နော် static deflection မှာအဲ့ equipment မမောင်းခင်မှာကျွန်တော်တို့ကတတ်ထားတယ်အားလုံး accessory အကုန်တတ်ပြီးမှ deflection ကိုတိုင်းကြည့်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ deflection ဒီ particular vibration isolator ရဲ့ recommended technical data ထဲမှာရှိနေတယ်ဆိုတော့ okay ပြီအဲ့ဒါဆိုရင် okay မရှိဘူးဆိုရင်ဒါပြင်အဲ့ဒါကခုန testing commissioning list ပဲအဲ့ဒါပဲအဲ့လိုပဲလုပ်တာဟုတ်ကဲ့ဒီခါလေးကျတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီ client ဘက်ကနေပြီးတော့ representative ကနေ strange question လေးထွက်လာတယ်ပေါ့နော်ဥပမာနဲ့ဘယ်လို deflection ကျွန်တော်တို့ကကျတော့ဗာလဲဆိုတော့ deflection အဓိကတိုင်းတယ်ကိုဟိုဘက်ဒီဘက်ညီတာဒါအဓိကအဲ့ဒါကိုပဲဦးစားပေးပြီးပြောတာပေါ့နော်သူက deflection weight ကအရင်စပယ်မညောင်းသွားဘူး limitation တွေဝင်နေဆိုကျွန်တော်တို့ကအဆင်ပြေတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့သူတို့ကတော့ဘယ်လောက်ထိ functional ပဲဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူတို့ကဟိုတစ်ခါကျသက်သေပြဘာဆိုတဲ့စကားအသံတွေထွက်လာတာပေါ့နော်အဲ့လိုနောက်တစ်ခုကခုနလိုမျိုးပေါ့နော်ခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟိုဟာ vibration တိုင်းတဲ့ equipment ရှိတယ်လေအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ခုနလိုမျိုးပေါ့ပန့်နေပြီးတော့ pipe ကိုတိုင်းတယ်ဟိုဟာပန့်နေပြီးတော့ plane ကိုတိုင်းတယ်အဲ့ဒါကိုပဲဆက်သုံးလို့ရတယ်မောင်းနေတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုဟာမျိုးသုံးလို့ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော် plane ပေါ်မှာထောက်ပြီးတိုင်းလိုက်ပန့်ကိုမောင်းခိုင်းလိုက်အကယ်၍ vibration isolator ကအလုံးမလို့တော့ဘူးသူက static deflection ကအရင်များနေပြီးတော့ spring ကြားမှာ gap မရှိတော့ဘူးဒီမှာ spring ကိုအရင်ဖိလိုက်လို့လေ spring coil wire တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကတိုက်ပြီးတော့ပုတ်နေပြီဆိုရင်ဒါမဟုတ်တော့ဘူးလေဒါဆိုသူက vibration action ပေးနိုင်တော့အဲ့လို scenario မျိုးရောက်သွားပြီဆိုရင် vibration အောက်ကို transfer လုပ်တာ spike လာတယ်ဒုံနဲ့ spike ပြတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ vibration meter မှာကြည့်လိုက်အဲ့လို spike မလာဘူးဆိုရင်ဒါ convince လုပ်လို့ရတွေ့လားမ spike မရှိဘူးဆိုတဲ့ဘယ်က equipment ရဲ့ vibration ကို spring isolator က effectively absorb လုပ်နေတယ် control လုပ်နေတယ် otherwise ဒုံဆိုတဲ့ spike လာမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတနည်းပေါ့နော်အဲ့ဒါအခုတို့များသောအားဖြင့်တော့ very general way of လုပ်ထုံးလုပ်နည်းပေါ့အဲ့တိုင်းပဲအခုလိုလုပ်တာများတယ်နော်ဒါပေမဲ့တချို့တော့ project တွေကြတော့ဟို project scope of work specification နဲ့မှာပါတယ်ဥပမာခုနအခုပြောသလိုပေါ့ auditorium ကိုစောက်တာပေါ့နော်ဟလာဒါမှမဟုတ် recording studio စောက်တာပေါ့အဲ့မှာကြတော့သူကရေးထားတယ်မင်း equipment room မှာဟို sensor ထားမယ်ပြီးရင် auditorium ထဲမှာ sensor ထားမှာအဲ့နှစ်ခုကြားမှာရှိတဲ့ building vibration transfer ဘယ် limit မှာရှိရမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါ special acoustic consultant ကိုငှားပြီးတော့သူ့ equipment နဲ့တိုင်းရတယ်
အဲ့ဒါတော့တကယ်ဟို particular requirement ဖြစ်သွားပြီ spec ထဲမှာလည်းပါတယ်အဲ့တော့ contractor လည်းအဲ့အတွက် pricing လုပ်ထားတယ်ဟုတ်ပြီနော် acoustic consultant တိုင်းလို့ acoustic consultant မှာသူ့မှာ equipment အစုံရှိတယ်အဲ့ဆိုရင်အခန်းတနေရာအဝေးသူ wire လုပ်ပြီးသူတိုင်းတယ်တိုင်းပြီးတော့ तू ကချက်တွေပါ print ထုတ်လိုက်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ तू ကဟိုပါပေါ့ acceptable range မှာရှိလားမရှိဘူး तू က verify လုပ်ပြီးတယ် तू က verify လုပ်ပြီးတယ်ပေါ့နော်အတွန်းတောင် project မှာဆိုတော့မလို့ကိုက recording facility လို့ခုနဟို auditorium facility လို့မဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ခုနအခုပြောတဲ့ဟိုပါပေါ့ basic hand processing စမ်းလို့ရပါတယ် test လုပ်လို့ရဟုတ်ကဲ့ကိုဘာလို့ဆိုတော့ consultant က specification မှာခေါ်မထားဘူးကိုရဟုတ်ဒါပေမဲ့ဟိုတခါကျရင် owner ဘက်က representative ကအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော် strange question တွေထွက်လာလေးရှိတာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်လည်းဟိုဒါတိုင်းလို့ရတဲ့ fundamental နဲ့ basically ကတော့အကုန်လုံး common အနေနဲ့တိုင်းပေးတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီထက်ပိုလာတဲ့ဟာတွေကျတော့လည်းဒါကြောင့် score of one spec နဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ကရှင်းလိုက်ရတဲ့အနေအထားတွေတော့ရှိတာပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကိုရေးကြည့်တာပါဒီ Tozen အနေနဲ့ရောဘယ်လို provide လုပ်ပြီးလို့ရလဲပေါ့နော်ခုနအခုပြောတဲ့ need တွေကဟိုပါပေါ့ဟိုအရန်လဲ simple ဖြစ်တယ်အရန်လဲချက်ချင်းမျက်လုံးနဲ့မြင်နိုင်မျိုးတဲ့ဟိုက proof တွေပေါ့လေဒါပေမဲ့ဟိုက theoretically high tech နဲ့ proof လုပ်ရမယ်ဆိုတော့ additional ပတ်စံပြီးလိုလာမှာပေါ့အဲ့ခါကျရင်ပုံနာနဲ့ပြောရမှာပေါ့ဒါเนาะအလကားတော့လုပ်ပြီးပဲဟုတ်ကဲ့ပါကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်စီတိုညီလေးမတ်ချိုဘာများမေးချင်တာရှိသေးတယ်အာမနာနဲ့เนาะဟုတ်ကဲ့ဟိုနာဒီကျွန်တော်ကတော့ဒီအကိုဟိုကတော့မြန်မာပြည်မှာတော့မသုံးဘူးဒီ spring isolate ဟိုနာကိုချီတာမေးတဲ့ question လိုမျိုးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီစီမှာတော့ကျွန်တော် CDMRT station တော့ကျွန်တော်ဟိုလောက်ခဲ့ဘူးတယ်လောက်ခဲ့ဘူးတော့ကျတော့ကျွန်တော်တို့ဘာလောက်ပေးရလဲဆိုတော့ဒီ spring isolator ကိုကျွန်တော်တို့ကselection လုပ်တဲ့ချိန်ကျရင်ဟိုနာကိုချီတာပြောလို့ပဲကျွန်တော် equipment တွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ full water ဆိုတဲ့လုံးနဲ့ပြန်တွဲရတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်နောက်ပြန် frame တွေပေါ့နော်ကျွန်တော် frame တွေကိုဟိုနာဆရာဦးခင်မောင်လင်းပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့ကဒီအပေါက်တွေကစဒီ data dimension ပြရတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ alignment မှန်အောင်ပေကြကြောင်းပေါ့နော်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ joint set တွေအကုန်လုံးဆိုလဲ full welding နေနဲ့ပြရတယ်ပြီးတော့မှအကုန်လုံးအဲ့ information တွေအကုန်လုံးကိုပေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီထားပါတော့ Tozen ဆိုရင် Tozen ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့က selection လုပ်ခိုင်းတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ selection လုပ်ပြီးတဲ့ information တွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ structure P ကိုပြန်ပြီးတော့ calculation dynamic calculation ပြန်တွက်ခိုင်းတယ်တက်ခိုင်းပြီးမှကျွန်တော်တို့ approval ယူတယ်ပေါ့နော်ဆိုလိုတာကကြအဲ့ထက်မှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ spring isolator ယူလိုက်တဲ့အချိန်မှာသူ့ရဲ့ load cap တွေပါတယ်ကျန်တဲ့ technical spec တွေပါတယ်အဲ့ကြတော့ detail information တွေကအကုန်လုံးရှိသွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကတင်ပြီးတော့မှတက်ဆင်တဲ့အချိန်မှာပဲ QAQC သမားကလာပြီးတော့ဒီ model number ဒီဟာမျိုးစားတက်ဆင်တဲ့အတွက်တော့အဲ့လို TNC ဘိုင်းနဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တော့အဲ့စင်မှာတော့အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်လုပ်ခဲ့တဲ့ project မှာတော့မတွေ့ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတော့ကျွန်တော်သတိထားမိတာပါအဲ့ဒါကဟိုပါပေါ့အခုဟိုညီပြောတာအခုပြောသလိုပေါ့ checklist ပေါ့ခုန provide လုပ်ထားတဲ့ information နဲ့ site ထဲမှာထည့်ထားတဲ့ဟာနဲ့ ကိုင် checklist လုပ်တာပဲရှိတာပေါ့လေသူကကြတော့ testing ပေါ့လုပ်တဲ့ element တွေမှာတီးတန့်မပါတဲ့ဟာဖြစ်နေတာပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကနှစ်ခုနဲ့ပြန်ထိန်းတာပေါ့ဒီပထမတော့ဒီ calculation ကိုမှ PE endorsement ပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့က physical installation မှာကိုအဲ့ကျွန်တော် calculation ထဲမှာအသေးစိတ် detail ပါတယ်အဲ့မှာကျတော့ bolt and nut ဖောက်တာကစ spring isolator ရဲ့ layout detail လဲကျွန်တော်တို့ကဒီ supplier စီကနေယူရတယ်ပြီးတဲ့အချိန်အပေါက် site တွေကစကျယ်လို့မရဘူးသူသတ်မှတ်ထားတာရှိတယ်ကျွန်တော်မြန်မာပြည်နေထားရဆိုရင်တော့ထားပါတော့ M8 လောက်တက်ရမယ့်နေရာမှာကျွန်တော် M12 လောက်သွားပြီးတော့ဖောက်လို့မရဘူးเนาะအဲ့ဒီဟာကျတော့ physical installation မှာပဲကျွန်တော်တို့ကခုနပြောတယ်ဆရာဦးခင်မောင်လည်းပြောတယ်ကျွန်တော် document တွေကနေပဲ checklist ထုတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကပြန်ပြီးတော့ detail ပြန်စစ်တယ်ဒါပေမဲ့ test run အနေနဲ့တော့မလုပ်ရဘူးဗျ Thank you see you question လေးတွေရှိပါသေးသလား Brother Nick any question brother I don't have any question. Actually, you already asked about the seismic joint, and I'm very happy that you already asked that one. Okay Yeah. thank youကိုကြည်တာမောင်တို့မိကုံးများရှိပါသေးလားမရှိပါဘူးကိုပြေဆုံးပါပြီဗျကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ကမိကုံးတစ်ခုရှိတယ်ဟုတ်ပြီဟိုဟာတကယ်လို့ဟိုပါပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီ Tiny Building Solution ကနေပေါ့နော်ဟိုပုံမှန် activity တွေကျွန်တော်တို့လုပ်ဖို့စူးစမ်းပြီးတော့လုပ်နေတာပေါ့ဟိုနိုင်တဲ့ဝင်နေရတယ်ပေါ့အဲ့တော့အခုလောလောဆယ်ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်မှာစီးပွားရေးရောလူမှုရေးရောနိုင်ငံရေးရောကတ်ဆိုင်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ယောဂလည်းရောက်နေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ engineer တွေလည်းတော်တော်များများအလုပ်တွေအစီအမပြေကြပဲနဲ့ဒီအချိန်မှာ idling လုပ်နေရတာနဲ့နိုင်ငံရေးလုပ်နေရတာနှစ်မျိုးထဲမှာလဲနေတာပေါ့လေအဲ့တော့အကယ်၍များ
တိုင်းပြည်ပြန်လဲထူထောင်တဲ့အခန်းကဏ္ဍကိုအနည်းနဲ့မြန်ရောက်လာပြီဆိုရင်သူတို့လည်း ready ဖြစ်အောင်industry တွေလည်း ready ဖြစ်အောင်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ကြားထဲမှာအဲ့လိုပေါ့ knowledge sharing သင်တန်းလေးတွေပေါ့နော်ပုံမှန် regularly ကျွန်တော်တို့လုပ်သွားဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ပြန်အရှိန်ယူနေတာပေါ့အရှိန်ယူနေတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့လိုလုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ခုနလိုပေါ့ manufacturer ကျွန်တော်တို့နဲ့ deal လုပ်ထားတဲ့ manufacturer တွေရဲ့ equipment type တွေproduct တွေပြောနေတာရှိတယ်လို့very generic engineering topic တွေပြောတာလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ in the past မှာလည်းကျွန်တော်တို့အများကြီးလုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့လုပ်တဲ့အခါမှာလည်းခုနလိုမျိုးပေါ့engineer သူ့ရဲ့ knowledge level လိုက်ကျွန်တော်တို့ခွဲပြီးလုပ်ဖို့အစီအစဉ်ရှိတယ်ပေါ့နော်ဥပမာ experience ရှိပြီးသားလူတွေကlevel တစ်ခုနဲ့အခုမှစမယ် engineer ပေါက်စလေးတွေအတွက် level တစ်ခုပေါ့လုပ်တဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကအလုံးမရှိသေးတဲ့ engineer ပေါက်စတွေဆို basic သိပြီးတော့သူတို့အလုပ်အကိုင်တွေသွားပြီး interview သွားတဲ့အခါကျရင်အနေနဲ့အများတမ်းterminology လေးတွေ condition လေးတွေဖြေနိုင်ပြောနိုင်တဲ့အခါကျတော့ future employer ကသူတို့ကို chances ပေးတာပို့ပြီးတော့ပိုများတာပေါ့လေအဲ့လိုအထောက်အကူလေးဖြစ်အောင်ပေါ့သူတို့ရဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းကာလမှာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးပေါ့ sharing လေးတွေဒီလိုမျိုး free and easy ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ညီကိုမောင်နှမတွေဟလာဆွေးနွေးတဲ့ပုံစံမျိုးလေးတွေပေါ့တယောက်ရဲ့အတွေ့အကြုံလေးတွေတယောက် share ပြီး post လုပ်တာမျိုးမေးတာပေါ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးလေးနဲ့ကျွန်တော်တို့သွားမှာရောပြီးပေါ့နော်ဥပမာ theory ကိုနည်းနည်းပြောမယ် application ကိုနည်းနည်းပြောမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ real world ပေါ့နော်တကယ် install လုပ်နေတဲ့လူတွေနဲ့designer တွေနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဆွေးနွေးတာဖြစ်လိမ့်မယ်အဲ့လိုမျိုးအစီအစဉ်လေးတွေကျွန်တော်တို့သွားဖို့ regularly လုပ်ဖို့ကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်ထားတယ်ပေါ့နော်ပြင်ဆင်ထားတယ်ပေါ့ခြံခဲ့တဲ့ကာလမှာတော့တော်တော်များများလူတွေအလုပ်ရှုပ်နေတဲ့စီးပွားရေးပြည်ဆိုအားနာလို့ကျွန်တော်တို့ကသူတို့ရဲ့အခြေကိုယူရမှာလေဒါပေမဲ့စဉ်းစားတော့လေbusy ဖြစ်တဲ့လူကတော့ busy ပေါ့ဒါပေမဲ့ busy ဖြစ်တဲ့လူတွေအတွက်လည်းidentity ဖြစ်နေတဲ့အချိန်အသုံးကျအောင်ဆိုပြီးတော့အကျိုးရှိအောင်ကျွန်တော်တို့လုပ်ဖို့အစီအစဉ်ရှိတယ်အဲ့တော့တကယ်လို့များကျွန်တော်တို့စမယ်ဆိုရင်ဘယ်လို fee ဘယ်လိုဥစ္စာမျိုးကိုကျွန်တော်တို့အခုလာတဲ့ပေးသက်တွေကစိတ်ဝင်စားပြီးတော့သိကျင်ပါတယ်လေအဲ့လိုမျိုး very specific item သိရင်ကျွန်တော်တို့ဘက်က material ပြင်ဆင်ရတာလည်းပို့ပြီးတော့မှအကျိုးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီ M&E engineer ကြီးကအရန်ကျယ်သွားကြည့်တယ် EDM အစားဆုံးပြောရင်နှစ်ပေါင်း90ပြောလို့ပဲကုန်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့လိုရင်းတူရှင်းနေတယ် quickly အကျိုးရှိမဲ့ဟာပေါ့ခုန junior engineer အတွက်တက် senior engineer အတွက်တက်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့စဉ်းစားနေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဘလို့ topic မျိုးကိုနားထောင်မယ်ဆိုရင်လက်ရှိလုပ်နေတဲ့အလုပ်ကိုင်ရောနောက်ပြီးတော့ junior တွေအတွက်ရောအကျိုးရှိမယ်လို့ထင်တယ် feedback တွေပေးပါဦးကိုကြည့်တာမအောင်ကျန်ကျင်လေးလုပ်ပါဦး audience ခုနအကိုပြောတာပေါ့နော် audience class လေးခွဲပေးမယ်လောက်တာလည်းအဆင်ပြေတယ်တကယ်တမ်းပြောရင်တော့ကိုယ်ဒီချိန်ဒီကအလုပ်တာလုပ်နေရတာပါအရာအလုံးကလူတိုင်းကညှိုးငင်ကြတာပေါ့ဟုတ်တယ်အလုပ်ဆိုတာလည်းမဖြစ်မနေဘယ်လိုကြောင်းလဲဆိုတော့သွားနေရတဲ့အနေအထားမျိုးတော့သွားနေရတာပါစိတ်တော့သိပ်ပါတာတော့မရှိဘူးပေါ့နော်ဟုတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေတော့နေ့စဉ်နဲ့မျှလည်းကြားနေရတဲ့သတင်းတွေနဲ့ဖြစ်နေတဲ့ဖြစ်ပျက်တွေကလည်းစိတ်နဲ့ကြစရာကြီးပဲပေါ့နော်စိတ်မချမ်းသာစရာတွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအညာသားဆိုတော့ပို့ဆိုးတယ်ပေါ့နော်ကိုရီဒေတာမှာပို့ပြီးတော့ဖြစ်နေတော့အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်နေကြဟုတ်ဆိုတော့sharing လုပ်တော့ကောင်းပါတယ်ကိုကျွန်တော်တို့လည်း welcome ပါကျွန်တော်တို့နေရာနေပါဝင်ပြီးလုပ်ပေးနိုင်တာလည်းလုပ်ပေးပါမယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ဒီချိန်ဒီကာလတော့ motivation မရှိဘူးတော့ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်လက်ခံတယ်ခဏကကိုစီသူပြောသလိုပဲပေါ့နော်ဒီချိန်မှာအလုပ်junior တွေအနေနဲ့အလုပ်လက်မဲ့ဖြစ်နေလူတွေလည်းများတာပေါ့နော်မှန်ပါတယ်နားလိုက်ပါတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာလည်းသူတို့တောင်းတရာနေပညာဝမ်းစာဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင်တော့လည်းပို့ပြီးသူတို့တော့ပိုကောင်းတာပေါ့နော်အဲ့တော့ကြောင့်သူတို့အတွက်လည်းသူတို့အတွက်အနေနဲ့တော့တော်တော်ကြီးကိုအဆင်ပြေနိုင်တဲ့အနေအထားပေါ့နော်အခုဥပမာပြန် knowledge sharing ဝိုင်းလုပ်ကြမယ်ဆိုရင်တော့ကောင်းပါလေပေါ့အဲ့လိုလဲအခုတို့ကတွေးထားတာပေါ့နော်လူတွေအကုန်လုံးက motivation မရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လူတွေလည်းအားနာတယ်ဒါပေမဲ့တစ်ချိန်တည်းမှာပဲခုနညီပြောလို့ပေါ့နော်ဒီတိုင်း motivation မရှိဘဲနဲ့တောက်လျှောက်ကြီးနေသွားရင်လည်းအချိန်ကုန်သွားတယ်အဲ့အချိန်ပြန်ရမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့တတ်နိုင်တာလေးသူတို့လေးစိတ်လေးတွေနည်းနည်းလေးပြန်ပြီး motivate ဖြစ်လာအောင်နည်းနည်း energy ပြန်ရလာအောင်ဆိုတော့ရည်ရွယ်ချက်လည်းပါတာပေါ့လေလူတိုင်းကတော့စိတ်ဝင်စားမှာမဟုတ်ဘူးဒီချိန်မှာဘာလို့ဆိုတော့စာဝန်ကြီးနဲ့ကျမကြီးနဲ့နိုင်ငံရေးကပိုအရေးကြီးတာပါအဓိကတော့လေဟုတ်ပါတယ်ဟုတ်စီတို့လုံးဘာပြောစီခြင်းလဲကဲကျွန်တော်ကတော့ဒီတို့က ground မှာရှိတဲ့လူတွေဆိုတော့လေမင်းတို့ရဲ့ညီလေးတွေညီမလေးတွေနီးစပ်ရလေးမှာသူတို့မှာဘာလေးတွေတီးဖို့လိုနေတယ်ဆိုတာကိုရွေးထုတ်လိုက်လေအခုတို့ပြင်ဆင်ခုနကိုကြည်တာပြောသလိုလဲကျွန်တော်လက်ခံပါတယ်အနေထားကျွန်တော်
နိုင်ငံမှာကြတော့အကိုရဲ့အစားရကြတော့တာကြီးကောင်းတဲ့အနေထားမရှိတော့じゃစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဒီဘက်ကကြတော့ပို့ပြီးတော့ထိကြိုက်ကြတာပေါ့နော်အလုံးနဲ့ပတ်သက်တာပဲဖြစ်စေကျွန်တော်ဒီမိသားစုအညာတွေဆိုရင်ရန်ခံရတယ်ကျွန်တော်လည်းအညာသားပါပဲအညာတွေဆိုရန်ခံရတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကတော့ဘယ်လိုလေးဖြစ်စေခြင်းလဲဆိုတော့တချို့ကြတော့ဟိုပါပေါ့အိမ်ထဲမှာနေပြီးတော့သူ့ဘဝသူလေးနည်းနည်းလေးပေါ့နော်ဒီချိန်မှာနည်းနည်းလေးမှရဆိုတဲ့အတွေးလေးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေးဖြစ်စေခြင်းတော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ technically ဒီအချိန်မှာသွားပြောရင်ကျတော့ကလေးတွေကတိတ်ဟိုဟာစိတ်ဝင်စားမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့က project အကိုခွင်မောင်လေးအကိုလည်းဟုတ်ပါတယ်ဆရာလည်းဟုတ်ပါတယ်ဒီအကိုခင်မောင်လေးဆိုရင်ဒီအကိုဘဝမှာဆိုရင်ဒီတိုင်း project တွေအများကြီးလုပ်ခဲ့တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကတော့အကိုဒီမြန်မာပြည်နယ်လည်းအဆင်ပြေနိုင်တဲ့ project ကိုပေါ့နော် milestone ဖြစ်မဲ့ project နောက်ပြ internationally apply လုပ်လို့ရတဲ့ project လိုမျိုးကိုမှကျွန်တော်က design state ကနေနောက်ဆုံး facility management handover state ကိုသွားစေခြင်းနဲ့အဲ့လိုမျိုးဟိုပါတကယ်ကိုဟိုပါအစားဆုံးကိုမှ project management plus coordination ပေါ့နော်အခုအဲ့လိုမျိုးလေးကိုcase study လေးနဲ့လုပ်ပေးမယ်ဆိုရင်တော့ဟိုလောက်ပါတယ်ကလေးတွေအတွက်အကျိုးရှိတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကလေးတွေတော်တော်များများက theory တွေကောင်းနေရှိတယ် site တွေလုပ်ဖို့တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့မှာ international နဲ့ပတ်သက်တဲ့ documentation တွေကျွန်တော်တို့ဒီ submission တွေဒီ RFI dinner တွေ approval user တွေဒါမျိုးတွေအားနေတယ် method statement တွေလုပ်တာတွေအားနေတယ်နောက်ပြန် design state ကိုကျွန်တော်တို့စီမှာကျတော့ tender ခေါ်တဲ့ချိန်မှာကျတော့ design state က implement မလုပ်ဘဲနဲ့ tender ခေါ်လေးရှိတယ်ဆိုလိုတာ construction state မှာ design ကြီးကပြန်ပြီးတော့ change နိုင်ပါရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဆိုရင် design state မှာကျွန်တော်တို့ value engineering compliant လုပ်ရင်ဒီ construction state မှာဘယ်လောက်ထိeffectively ဖြစ်လဲပေါ့ cost အရာရောပေါ့နော်အဲ့လို quality အရာပေါ့အဲ့လိုမျိုးလေးတွေကိုအကိုကျတော့ experience လည်းတအားကောင်းတယ်ပြောသင်ပြတာလည်းကောင်းတော့ကျွန်တော်ကမြန်မာဒီမှာရှိတဲ့ကလေးတွေကိုအဲ့လိုမျိုးလေးတွေရစေချင်တာပါဟို technically တော့ဒီကာလတော့ကျွန်တော်တိတ်တော့မပြောစေချင်ဘူးပေါ့နော်အဲ့ system ပိုင်းကျတော့အရင်များနေတာအမှန်ကောင်းတဲ့အကြံဉာဏ်ပေါ့လေဟို technical ကပြောဖို့ဆိုတာသူ့မှာငကူ level တစ်ခုရှိမှာပဲနောက်ပြီးတော့ तू ကဒီ technical line ကိုသွားမယ်လို့ဆုံးဖြတ်ထားမှာ तू နားလည်မှာနေမို့ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဘလို့မှဟိုဘာတရားနှစ်ခုမဆက်အပ်တယ်လို့ तू ခံစားနေရတာပေါ့လေအဲ့တော့ခုနညီပြောတဲ့အကြံဉာဏ်ကကြတော့ဒီကောင်က long story ပေါ့ project တစ်ခုလုံးအစအဆုံးပေါ့ design stage ကနေဘယ်လိုမျိုးဟို condition တွေကြုံလာပြီးဘယ်လို execute လုပ်တယ်ပေါ့ theory ကိုဖယ်လိုက်ပြီးတော့တွက်တာချက်တာ theory ကိုဖယ်လိုက်ပြီးတော့ outline text လေးတွေနဲ့ပေါ့ outline text လေးတွေနဲ့ပဲပြောသွားတာပေါ့နော် outline text လေးတွေအဲ့တော့ तू အဲ့လိုမျိုး topic ကြတော့ तू ကဟိုပါပေါ့ wordy လို့ခေါ်တာပေါ့ wordy ဆိုတာက equation တွေပုံတွေသိမပါဘူးဒါပေမဲ့ text ပေါ့ text ကို तू ကprocess diagram လို့မျိုးပေါ့ step by step arrow နဲ့သွားတာပေါ့ဒီ stage ပြီးရင်နောက် stage မှာဘာလုပ်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟို free discussion လို့ပုံစံမျိုးပေါ့လေအဲ့မှာ slide လေးတော့ပါပါပေါ့ slide လေးမှာခုန time process လေးတွေဟိုလုပ်ရမယ့် process လေးတော့ wording လေးနဲ့ရေးတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတော့ဟို generalize လုပ်ရအဲ့ဒါကြတော့ general ပေါ့လေဟိုနိုင်ငံတကာမှာဖြစ်နေတဲ့အနေအထားတွေဘာတွေကိုပြင်ဆင်ဖို့လိုတယ်ဘာတွေသိဖို့လိုတယ်ဒါမျိုးလေးတွေ outline လုပ်သွားတာတော့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုလည်းအခု organize လုပ်ပြီးမယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ကောင် very long journey ပေါ့နော် project အစနဲ့အဆုံးထိဆိုတာဖြစ်ပျက်တဲ့အရာတွေအများကြီးတော်တော် project site အသေးလေးပေါ့နော်ဥပမာ၄စိတ်အသေးလေးဆိုရင်တော့မှပဲဟိုအစအဆုံးမှာ3နှစ်ခွဲလောက်ပေါ့အနည်းဆုံးသွားတာလေအဲ့တော့3နှစ်ခွဲဆိုတဲ့ journey ကို summarize လုပ်ပြီးပြောဖို့ဆိုတာအနည်းဆုံးတော့4-5 session လောက်ပြောမှာလေအတိတ်ပဲရှိပါလေဟိုတချို့တော့ဟို service နမူနာလေးတွေပေါ့နော်ဟို point form လေးနဲ့ပြဖို့လည်းပြင်ဆင်လိုက်မယ်လေနော်အဲ့လိုလေးဆိုတဲ့နားလေဟုတ်တယ်ကိုက session ကတော့3-4ချိန်လောက်တော့ကိုပြင်မရမှာအဲ့ကောင်ကျတော့လေဟုတ်တယ်3-4ချိန်ပေါ့ဟိုဖြည်းဖြည်းနဲ့နီးနီးပေါ့ညီလေးအခုအကိုတို့ကလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့မှပဲညီပြောတဲ့ feedback ရဆိုရင်အကို2ပတ်လောက်တော့အကိုချိန်ယူပြီးပြင်ဆင်လိုက်အောင်မယ်လေဟုတ်ပြီလားနောက်တရား3ပတ်မြောက်လောက်ကြာမှတစ်ခါတို့ပြန်တွေ့ပြီးတော့ဆွေးနွေးကြပါပေါ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့ကွာဟိုအများတိုင်းကို stress လုပ်မနေဘူး channel အလုပ်တွေလည်းလုပ်နေတယ်ဒါပေမဲ့ခုနဟို2ပတ်ဒါမှမဟုတ်3ပတ်ပေါ့တစ်ချိန်လောက်မှာတနာရီလောက်ပေါ့အများကြီးပေါ့တနာရီလောက်အချိန်ပေးပြီးတော့တို့ဒီမှာပြန်စုံကြောင်းတယောက် information flare လုပ်ဟိုပါပေါ့ industry movement ရဲ့အကြောင်းလေးတွေကိုအချင်းချင်း update လုပ်ဆိုတော့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်တို့ဒီ small group လေးပေါ့အခုဒီနေ့ဒီမှာရှိနေတဲ့ group လောက်ကိုပဲတယောက်တယောက်အကျိုးရှိတယ်ဆိုရင်အဆင်ပြေတယ်လေဟုတ်မလားအခုတခြားလူတွေအများကြီးလည်းအခုမမျှော်လင့်ပါဘူးကိုလက်ရှိဒီမှာရှိနေတဲ့ group လောက်လေးပဲကိုယ့်ကိုဆွေးနွေးနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့အချိန်ကိုပေါ့နော်ဟိုတောက်တနေရာအကျိုးရှိအောင်သုံးချလာနိုင်ပြီးတော့လူက motivation မရှိဘူးဒီတိုင်းပြစ်ထားကြာရင်လူကမလွယ်ဘူးကွာ
စိတ်ရိုင်းနေပေါက်လာတတ်တယ်ဗျာအဲ့ဒါကြောင့်အဲ့လိုလည်းမဖြစ်ချင်ဘူး ကျွန်တော်ကလည်းအခုဒါကျွန်တော်ရဲ့ဒါကျွန်တော်အမြင်ပဲပြောတာပါတခြားသူတွေအမြင်လည်း ဟုတ်ကဲ့နောက်တစ်ခုကဟိုအဲ့ဒါကအခန်းကဏ္ဍတစ်ခုပေါ့လို့မယ်နောက်တစ်ခုကအခုဘာကိုပို့ပြီးတော့မှဦးစားပေးဖို့စဉ်းစားထားလဲဆိုတော့ fire protection ပေါ့နော် fire protection ပေါ့အခုသိရတဲ့လောက်ကဗမာပြည်မှာဒီ HVAC ကခက်တယ်ကျေပြန့်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုလည်းနည်းနည်းလိုက်လုပ်နေတဲ့လူတော်တော်များများရှိတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ fire protection ကြတော့နည်းနည်းနည်းနေတယ်နည်းတယ်ဆိုတာလုပ်တဲ့လူများတယ်ဒါပေမဲ့အတွင်းကြ theory တိဘာတွေကအရေးကြီးတယ်ဆိုတာကိုသိတဲ့လူကတော်တော်ရှားတယ်ကိုမေးကြည့်တဲ့လောက်ပါလေအဲ့တော့အဲ့ဘက်အခန်းကဏ္ဍကိုလည်းအခုနည်းနည်းတွန်းပြီးပံ့ပိုးပေးဖို့အစီအစဉ်ဆွဲနေတယ်အဲ့ဘက်ကို Okay အဲ့ဒါဆိုရင် Mr. Tan လည်းစောင့်နေကြတယ်အခုသူ summarize လုပ်ပေးလိုက်တော့နော် Hello Mr. Tan Yes, Mr. Kim. Okay thank you for your time and bear with us during our mother tongue discussion with our group of brothers and sisters here Okay, no worries. okay, so I'm going to summarize you know they are very happy with your sharing today and first of all the number one that we request you to go back to your HQ and discuss further about how soon and which way you think you can release your selection program you know to the user so that they can try their own and come back to discuss with you in consultation and you know like to and fro process so they have a chance to try themselves and they realize you know what are the constraints and what are the important things they need to take note okay that's about the software you know I'm not sure how long you will take it we understand that you know releasing the software for public is not easy you need to discuss many management level so please take your time but treat as one of the priority and the second one is try to share with our users and the contractors with the quick reference pocket guideline you know for you know at least you know what kind of application and what type of temperature should consider what type of joint or vibration isolator something like that you know it's a rule of thumb guide you know the booklet information and some technical data so that they can do a very quick reference before they start ordering Okay. that is second the third one is that the to share more technical data with us for your new products pressure reducing valve Okay. Technical and data. I requested our audience if they have a chance to get a costing information share with us and we will feedback to you Okay. Noted. okay so you have anything for our audience Anil. okay so with this right and we are coming to closing of today's seminar and thank you very much for everyone your time and despite there are a lot of unfavorable condition in Myanmar happening on the economic and pandemic and political crisis and thank you for joining us and sharing your information here with Mr. Tang and the rest of our kidney bathing solution team thank you very much Okay, thank you. And this recording is available in YouTube. We'll send you the YouTube link. Yeah, thank you. Okay, thank you very much. Thank you. Thank you, everyone. Thank you Mr. Tan Good morning ကျေးဇူးပါကို Thank you Mr.ကျေးဇူးပါဗျဟုတ်ကဲ့ပါ Hi Nanda hello Nanda Okay. can you stay back for a while with our Mr. Hey, Mr. Yellen? Oh. Okay, let me stop the recording.